La wo wo, odẹ ọghe iye mu uwa. Mẹ rhie igho nẹ ne ọ de emwi gu mwẹ vbe ẹki. Gu mwẹ ya miẹn emwi ni mu gu mwẹ. Yo, ma vbe kẹ mwẹ emwi ya bala mwẹ na fo. Ẹ wo, wo ya gu ẹ ruẹ. Ma vbe. Ọ ma. Kọ. Sẹ a e ghi a wẹ. Wa vbe ke de. Igi ọhun igho nọ ya miẹn iye mu uwa emwi gu mwẹ. Iye ya o. Iye sẹ a nọ lele mwẹ. Ah. Iye ma de. Wẹ te ivie eva. Oko mwẹ. Osanobua ne ogie. Ikun na gie ẹse otọ, u gie ẹse ota. Ẹ gie khian gbe odan ye iran re. Ẹ gie ọse dan le iran ẹkpo rre. Oye mwẹ do, oye mwẹ do, oye mwẹ. Atẹtẹ. Iye. Atẹtẹ, vbe ọ ye? Larre owa ne ọmọ. Ẹ, ọ ya miẹn wẹ. Kẹmẹ. Owa ne ọmọ. Ẹ, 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 emwi bun ne a khama ruẹ, sokpan u mwẹ wan o. Mwẹ wan vbe egbe avbe ọtẹn ne ọ sikẹ ruẹ o. Avbe ọtẹn ne ọ ru emwi ọtẹn, a ro sikẹ ruẹ. Sokpan emwi emwa ne iran mwamwa, wa duan. Enu mwẹ nọ. Ọsẹ wẹ sẹ. Ẹ, orhiọn ma sẹ. Ẹ, erriọ nọ. Wa, Zaza gha khian de ju ọmwẹ. Erha vbe iyuẹ. Erha vbe iyuẹ, wa kpẹ o. Erha vbe iyuẹ. Kẹmẹ, ọ te te uvie na te ebo ne erha mwẹ te ebo ne iye mwẹ. Ẹ o, ẹ o wẹ ne rẹ kha eso kpun wẹ vbọ. Da hẹn nẹ, hẹn na. Erha vbe iye, unda erha dan vbe iye dan biọ. Ọ biọ, wa kpẹ o. Erha kpa vbe iye ọkpọ bi mẹ, vbe wa i gu te ebo ne erha mwẹ te ebo ne iye mwẹ. Iyo. Erha kpa vbe ọkpọ bi wẹ. Ayọn ne ọ gbọnọ nian, ẹtọ yi ghẹ ẹtẹ o. Ọ gu Jehova na tua ayọn na. Uwọ ni kan bi jua o. Kẹjọ, kẹjọ, ẹre uwa gbọmọ ne ọ ta ẹmwata vbe ẹvbo. Ẹre uwa gbọmọ ne ọ ta ẹmwata vbe ẹvbo. Egbe ne a ti gbe a miẹn mwẹ. Ẹ lọ kigbe. Ẹ o, ẹre uwa. Ẹ lọ kigbe, ẹ lọ kigbe. Sister Lalugia khian. Okhuo ne ọ rhie eke ne iran mu izobo yi ne ọ mu ayọn, odẹ ne ọ wu ọghu ẹvbo, ọtiẹn ne u vbe lọ kigbe ogiava na, ya sun, ya sun vbe odaro, ya ladian vbe iyeke. Do sun wẹ wẹ. Ọ te dia khian na, I ma like emwi ne u na o, I ma like o. Wa tẹrẹ ne ọ ma sọ egbe ya. Toto vbe ghe sa mẹ, wa yo, wa gi, ya, ya, I ma like emwi ne u na o. Akhe odọ. Ọghe ye. Bia, wẹ ne u khian gho mẹ na. Ghẹ mẹ ma uwa na vbe ẹvbo na. Mẹ ne ọ vbe wu ọmọ ne ọ viọ o. Ma bẹghe. Hey! Okhuo ni ekhọe wegbe. Wa ta nọ, ma miẹn ne ọ ya wẹ wu mọto ba. Wa mẹ vbe dẹ. Ọ vbe emwi ne kherhe ne ima wa dẹ na. Igho wa fo. Vbe a kẹ ruẹ nia? Iye ghẹ, u ma miẹn ukpokho ne ọ rrọọ ẹdẹ zẹ ye. Ma miẹn tomatoes. Ẹ i zẹ ne ọ rrọọ a ye ẹdẹ ika. Ẹguẹ vbe ovbi mwẹ. A ma rhie igho ye pot nian na le, ọ gi wẹ ra. Ẹhẹn, a ma rre nẹ, u vbe kpọnmwẹ Osanobua wẹ, a miẹn nẹ ne igho rhie a rrie ẹki. Wẹ ma, mẹ ma wa rre rere, eban mẹ wa koko erhẹn na. Wẹ mu yerẹn. Erhẹn ma la, ma la ma wẹ. Obọ wa kọ wa. Yi mẹ vbe mu emwi rhọkpa yere. Ọ ma. Wa wa lẹ. Ni wa zabọ lẹ tomatoes. So ni mẹ ya kpẹ. Izẹ yere, izẹ yere. Ẹ, mẹ, papa ku ni nu ya kpe nene izẹ ni mẹ yere. Ẹ ta ni a sẹ ra ma wẹ. Ya rhie papa ku ni nu izẹ yọ. Kue guy, ugbo ni, gba bẹ ẹgbẹ bẹ vbe uwa na. Big girl, wẹ kha ghẹ tue khama iyuẹ wẹ I gu yo. Abi ye mwẹ ye te ya ye. Ai, ẹ gha ma mu gba rre. Wẹ mọ gbẹ sẹ ji mẹ wẹ mẹ ma ru gbe yo. I gele yo. Wa ta oka okpoge va do rẹn wẹ, ẹ vbe ọ khian tie oyibo nọ. Ọ yan ya mwẹ rre. Eke ma wẹ ma yo vbe na ni. Uwẹ wa ye yo vbe na. Bó sẹ na yo. Ọ ya ne u khama ovbi na. I khẹ wẹ o. U rherhe dee. Ọma. Iziegbe. Ma he. Ẹrẹ ghi mu wẹ rhie ayọ mwẹ obọ. Gbe isẹ yọ ghe. Isẹ. Ọvbokhan ni, ọ si wẹ ni. Ọ wẹ ma bọ. Iye, ọ vbe si nọ. Da wẹ, ẹ i da mẹ, ẹ ma ne mẹ, mẹ te iran ma ne uwẹ. Ma họn, wẹ ne ọ ghẹ ghi la emwa, ne ọ do mu wẹ rria. Iyẹn rẹrẹ ne uwa gba na mwa, ne I ma họn ẹre, I rre otọ vbe odọ. Ẹ tu, ẹ le vbe owa. Wẹ ọkpa ne ọ rre Osanobua na, ọ rre nẹ. Irẹn ru emwi vbe owa. Okhokho wẹ vbe khin, wẹ vbe bọ ude. Ẹ i ye emwi ye emwa khian miẹn khian. Wa vbe rọnmwẹ ọdọ bu uwa. Emwi ne a guẹ vbe owa na, a ya so ẹre. Okẹria, ẹ u gbe. Ẹ ya ho ne imẹ ya ghẹ, ẹ ya ghẹ. Egbe. Mẹ, ọni ikpian bọda wẹ nọ. Mẹ tie wẹ. Bẹghe tama dọ, mẹ mu tie tie tie. Ya ya wẹ o. Ziengbe. Ziengbe, Ziengbe. Ziengbe. Ziengbe, let's talk about love. Ziengbe, you know my tell wẹ wẹ gbe. Understand the music. Mẹ ma understand the one yẹn na. Obẹghe, obẹghe agbọn. Ziengbe, let's talk about love. Let's wa wa we ya bọ. Okhuo mudia da owẹ nian. Vbe ma mẹ te gu ẹguan nian. Iziegbe gha de unu wẹ vbene a hian vbene u tua nọ tu vbe oha. Mẹ na bu ẹre na wẹ, hẹn, hẹn, ọdọ. A wẹ tie, wẹ tie tie mẹ. Bẹghe. Ma ti gu okhuo guan. Ma miẹn na nu na. Amiọn. Ẹgbọn mwẹ miẹn rhọkpa. Erhan nọkhua, ẹwẹ dekun. Wa gu mwẹ timo wẹ. Wa wa timo rre, wa wa timo rre, igbe na gbudi. Keke, irẹn ghe wa vbe yan asọn wẹ. Yakpa. Uwu vbe a hẹ ru imẹ. Wẹ. Wẹ a rre asọn rre, wẹ a vbe rẹn vbene imẹ ya dee. A miẹn egbe vba na. 12 o'clock mẹ so dọ nẹ. Ẹ a da ne eva wẹ khian sẹ. Imẹ a dia khọ wẹ. A da ne 7 mẹ na dia khọ wẹ. Wa miẹn. Ke! Na do ya sẹ vbe favour mwẹ la wo wo. Wẹ ghi na ya sẹ favour wẹ, wẹ na ta wẹ chẹ wa miẹn. La, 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 kpokpo mwẹ. Wa miẹn. Yakpa, ya, ya, ya. Zegbe. Ẹ, no, ma, ma, ma. Okino. Ẹhẹn, ma khian vbe odọ. A khian a do kpo ẹki ne u ra. Kọye Lavis. Iye. Lavis. Kọye. Mẹ ya gha ghi ye oko wa, ghi ye oko wa, I ma miẹn ọre. I na wa, I vbe ye vbe ogie ọkpa ne ovbi Osa na. Eh? Imẹ wu rri ba ẹvbo edian. Ire ma, ovbi ivẹ wo. Iziengbe ma ye ọrọ ye vbiẹ, ọre uwa vbiẹ. Iye vbe ọ sunu? Emwi na ne wa miẹn na wa ye egbe wa wọ mwẹ. Ọ wa werriẹ mwẹ, wẹ werriẹ mwẹ obọ ye otọ, ma dẹ kene ye, ma dẹ kene ke dee na. Imina. A wẹ imina ni, wa vbe ọtuẹn Iziengbe, wa na wa khọn. Emwi ne ọ si ẹzọ ne uwa nian, ọ ma gun mwẹ, izẹ mu mu mu, vbene okpia ta sẹ, vbene okhuo ta sẹ, uwa. Ha? Ọ wa kpẹ kherhe, Iziengbe na wa rhie abẹ, ọ na wa ya ho khian. Sẹ ka wẹ na wa. Ah. Ọ ya mẹ tota emwa na, I wa ro, na I wa mu ro. Iye ma ro. Ọ ma, iye mi na kẹkan. Ẹ, ọ da wa agbọn na sunu, Osanobua khian gie vbe sunu. Uwa, mi na levba sẹ evba ye, ma vbe ọtẹn mwẹ gui, ma vbe zin gbe gui na. Ne uwa gui mẹ ye, na lahọ. Na tu ma mwẹ. La wa nọ a khuẹ, ne u gu ma ra evbare. La ne u ya rrie owa. Kpaegbe ne u ya rrie owa. Imina nọ. Ọnii ọ sẹ ne uwẹ na wa lu sa ẹmwẹ. Ọ ma sẹ. Ye la. Ye imina kẹkan. Ẹhẹn. Mose, I dee nẹ. Ghẹ, uwa gberra bọ na wẹ ọ khẹke ne I tie wẹ. Vbọzẹ wẹ, wẹ ẹmwata khian vbe ẹvbo na. Iran kha ta khian wẹ mẹ, atẹtẹ wu igho, a wẹ ma rhie okhuo. I na khama iran wẹ ne iran worry yi, wa understand. I khama iran na wẹ okhuo ne imẹ a rrie, ọ rere rre, ọ rre nẹ na wẹ I khama wẹ la, wa ru ẹmwẹ. Understand me? Uni rhie ruẹ ye owa zẹ vba, zẹ gie ẹtẹ na họn. Ẹ o, lare, lare, ayọn gbe uwẹ na. Ẹ o, mọmọ, gbe, gbe, gbe. Ẹ o, wẹ ghi mẹ, vbene imẹ wa sẹ na, boy, vbene imẹ zọ sẹ na, uwu ọnii rhie imẹ ye owa zẹ vba mwẹ. Erriọ nọ. Wẹ ghi mẹ, shake mwẹ ne u ba na sẹ ẹre. Ọmwa gie uwẹ gu imẹ guan, ọnii rhie mwẹ ye owa, a ọ ma gban nọ. Iye mwẹ o. Ẹ o, iye mwẹ ne iye mwẹ o. A wẹ vbene wa zọ sẹ na, u gele zọ, lare ne I nọ wẹ. Rẹn ne ọ kọ ruẹ ne u na zọ. Guan, wa guan prapra. De khama wẹ rre ọ gele nọ. Wẹ ne imẹ, wẹ ne imẹ vbe ru iyobọ ne ọ khama mwẹ uzọ ẹre, ghẹ i khama wẹ owa ne ọ fua na. Wa ni fọfua na, wa mobọ kpẹ ẹki vberriọ. Wa ye ọghẹdẹ ne ọ wu, wa ye ẹki egbe ava. Wẹ tobọ ẹmwẹ, ẹ na wẹ ne I ru iyobọ nuẹn. Understand me? Rara. I na wẹ ne I ru iyobọ nuẹn, wa vbe guan ne a wẹ ne ẹ zọ ẹre. U mwẹ guẹ guan. I mwẹ ghẹ wẹ. I kpa mwẹ ghẹ wẹ vbe na, emwi ne I ghẹ ru wẹ, ya ikpolo be eva rua, rua wẹ yọ ro, u wan mọ ro ni. Erriọ nọ. A ọ ma gban nọ, I mwẹ ni rrie, wa gbe o. Wa ye mwẹ rre o. Ẹghẹ o ke be mwẹ na dẹ bọ yọ. Wẹ I mwẹ khama uwẹ, a khẹ wẹ vbe lady. Ọ ma ẹghẹ vbe dee. Avbe egbe ruẹ i do a rinmwian mwẹ, ẹghẹ ne u la rẹn kire nẹ, I do khama iran wẹ, u sẹ. No level. Ẹghẹ ne I mu, ẹghẹ ne u zuọ wẹ, wẹ na la rẹn kire nẹ, emwi ne I vbe ru iyobọ nẹ, ọ zuọ, get away. Erriọ nọ, mẹ kpa nẹ, ọ ma, a vbe họn rre. A rro. Mẹ ghe, ọ ma ghe vbe ọ sa ne ovbi ọkhan kherhe. Ne ovbi ọkhan ni sẹ a na. Azọkpa. Ọni sẹ. Ẹ ghi rriọ vbe. Mẹ ghe, ọ ma ghe vbe. Uwa. Uwa. U vbe suẹn. Ijo bẹghe fi nọ do. Ba vbe tie owẹ na. Gbe wọ. Iye ni wa rriọ. Ne u na rriọ, evba i ma vuọn pot. Ọ ma ye ti kpaegbe yo, ọ rriọ ni nọ. Ẹdẹdẹ gbe ma rrie evba, ma rrie evba, ọ nọ mu mwẹ wu. Ọ wa nọ mu mwẹ wu, I ma like Bẹghe fi nọ do, bẹghe. Ọ mu ẹ wu. Vbe uwẹ mu ekpa kpu mwẹ obọ. U rhie izẹ fo vbe ọkpa. Iye mọ vbe ọhan. Ọ ma sẹ egbe evba nẹ, ọ wa sẹ egbe evba, ọ wọ Ẹzẹ yọ, ẹzẹ. Ẹzẹ yọ, ẹzẹ. Kpaegbe ne u ya zẹ izẹ ba ẹre. Iye o. Vbọ fo nẹ? Ọ tie. Bọ nọ rre. Father. Ọ wu wẹ. Ya wa mẹ. Uwẹ mu ọkpa ne mẹ ya bu ye odọ. Fosa. Fosa. Umosua. Vbe evba ọba ima khama mwẹ wẹ, Osa rre, Osa na, Osa rre. Vbe ẹvbo na, ẹvbo ni mẹ ji ma, Osa ne ọ gba gbẹn viẹ ẹgbẹe na wẹ, ẹ ni ya ọ na họn, a ho mwẹ sẹ na, vbe evba gele mu, na wa ka agree. Osa, Osa. Osa, Osa. Ẹvbo ebo ma, my brother. Osa. I hope vbe wẹ rre na, luggage mẹ wa vbe vuọn, avbe ẹwu ne uwẹ jọ na, avbe ne uwẹ viọ ye unu na, gba leto na. Mẹ vbe avbe jọ ya gabu, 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 ikhuo ya rre ẹvbo na, iran rhulẹ lele mẹ khian. Osa, Otago. See, let me tell you what. Mẹ ghi ọ sẹ. Ọtẹn ma i khin, you know. So, once a goose mwẹ wa land, you are the next on line, you know. Oh, okay, my brother. Matthew ni tama wẹ based on a surprise. Ọ ma gun mwẹ ya ti. Ọ ma gun mwẹ ya ti. Vbene wẹ ne mẹ nẹ na, wa ghe vbe khama wẹ, si vbene plan ya gun, so we goose mwẹ a rre. Once ọ rre na. Yes. Wẹ ya ka tie na. Ah, Osa. My brother. Ah, iye, ma miẹn wẹ. Mẹ i viọ ẹjọ ẹ. Ah, ẹvbo na ẹrẹ nọ. I have plans for you, but iye tama wẹ. Igue, tọ wọ ma. Ẹdẹ tọ ni wọ. Jobọ rọ ma wọ ma win vbe Ẹdo. Are nẹ. Well, I have a surprise for you, but I will not tell you now. You can't tell you now. Are nẹ. Fosa, ma be una zege wa ro yin na. Ọ mwẹ ke te wa rrie, a wa zẹgiẹ mu wẹ ma kpa odọ na. Na wa gin, you can't, that place, ebo gbalẹ gba, you can't move without your document, you know. You don't have document, you can't travel. Evba ni ebo wa rrie, you know, all those kind of things, I don't know, you can't understand because when we're over there, there's insecurity, you know. Yeah. Even to the extent, if you are owing the state, you can't leave the state. You have to pay before you leave, you know. Evba ni. Eni gba na wa rrie fua. Ya zẹgiẹ a, mi wọn. The problem rọ. So the person who work with time, the thing another Africa, that's why when they tell you 6, you got to be there before 6, you know? So, ya zẹgiẹ, only zẹgiẹ, you reach. Oye. Ehe. That's what I want. Hello, my sister, excuse me, please. Hey, brother, mi papa. Oh, yeah. Oh, yeah, say two gwalo. Oh, yeah. Hey, what you call one? Yeah, woman, man. Light you go. Zẹgiẹ ta ni, a yan khẹ vbene wa, a gie wọn. Eni mo sa, wa tie ni. Izegbo ni. Ah, wa si Izegbo ni. Izegbo ni wa ri ni wa ma. Wẹ si. Wa o, tie ni go ẹ̀gbọ́n. You don't take your time, follow me. Ẹ o, ẹ o. A gie wọn, iran khẹ vbene wa. Ẹdọvbe, ẹdọvbe. Ẹdọvbe, ẹdọvbe. Ọkẹrẹ, ọkẹrẹ. Ẹ vbe miẹn owẹ, gha ma miẹn ọga yan obọ ruẹ. Ẹ o, owa nọ mọ. Ghẹ wa tie ọga yan, ghẹ I kha wẹ vbene mẹ tie. Ẹ khian khama wẹ, I khama wẹ, ya khama wẹ vbe ẹdọvbe. Ghẹ owa nọ mọ nọ mọ. Ẹmwata ma wẹ ne a ta. U mose gbe. Ọ ma wu wẹ si. U mose, uki ne bọ te kẹkẹ na te o. Ẹbọ sokpan, a i ra vbe ye na do wẹ uwa. Ọrẹmwa. Vbene I ka khama wẹ ban, ọnii na bọlọ fua. Emwi bun ne a khama ruẹ uwa na mọ. Ẹmwẹ ne emwi ne a kha na, atẹtẹ a vbe guan nian, a wa lalọ nẹ, ghẹ ima vbe lalọ vberriọ. Ọ ghe bẹnẹ na eva ẹkan ye vbe, ma miẹn kalaka. Ghẹ ne I khama wẹ, ọtuẹn vbe wa tie, ghẹ vbe u look at ọgbọ ọtuẹn, understand emwi ne I ta na. Iziegbe ne ọtuẹn kha na. Ọ mu ẹmwẹ, ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ, ọ wa mu. Mẹ gha vbe ta nian, a i ya mwẹ yi. Rhunmwuda wẹ ọ vbe wan ayọn nẹ ghẹ. Atẹtẹ, wẹ ne I kha na. Atẹtẹ la wo. Emwi rhọkpa vbe rrọọ ne ọ vbe sẹ ẹzọ ni ima eva. Iju. Ọ ma lare lare. Do wẹ, wẹ ne ọ rhie ọmwa, otọ wa ye. U khian ti ẹmwẹ ne I ya kha, sokpan, Ọ wẹ emwi ọkpa a tama mẹ wan, wa sẹ kue. Ọ ma tẹtẹ. Ẹdo ru iran họn. Ọ ma gu wẹ sẹ. Ẹrriẹ emwi mẹ ya. Emwi kherhe mẹ. Ya, ya. Emwi kherhe mẹ. Iwi ọ ma. Okhuo wẹ ma fian ye. Ya rrie. Ghẹ owa ne ọ mọ na mẹ a tẹ mwẹ uwẹ. Uwu ne ọ gbuẹ, wẹ ne ọ bun mwẹ a dee. Ọ do sun wa ma owa ne ọ mọ. Emwamwa ne ọ ghian mwamwa, uwẹ iran ya muẹn rhunmwuda ọ kuerre kuirri, ọ i wọn mu ẹtin ni ka. Dọghe a ye. Mẹ a ya na vbe a, a? Wa tọ mẹ dida. Mẹ nọ ẹtẹ wu igho rre. Ei! Oghanvẹn na ya tua. Ẹwo! A wa mwa mẹ ne ọ furre na ka wa gbe ye unu. Iyuẹ o. Rẹn ugbo wa vbe de ne unu fẹn na tua sẹ. Ọni fẹn nọ miẹn sọn. Ah, ah. Unu fẹn na tua sẹ wa la wo vbe na rrie ugbo. Isẹtin o. Wẹ ne ọ mobọ wa rre owa, ọ ma mwẹ wa gbe ẹvbo, wa ku isin egbe. Wẹ ya sẹ usẹ ne ọmọmọ. Ya te ẹtin. Ọ ya nọ na ju ugbo vbe ofẹn. Mẹ ne uwẹ wa vbe ru ẹmwẹ ẹsin, rre emwa na ni wa yi, wa yi rhie obọ ya gban mwẹ. Eni rre vbe free ẹguẹ. Ẹsin egbe. Vbene I ta kẹdẹ a dee, ẹghẹ okhian na, irẹn ghi tuẹ unu yo, ya si ukuri. Ẹgie kue mu wẹ wu kue, I gie wẹ vbe a gbe ẹre. Egbe vbe do a wẹ ghi a vbe a gie wẹ wẹ wa gho ka yo, ya si ukuri. Lahọ. Lahọ. U miẹn mwẹ fo nẹ, abi? U miẹn mwẹ fo nẹ vbe ẹvbo na? Eh? Ezaza gha de ju ọmwa. Ao. Vbọ sunu, u yọ mwẹ tota ẹre ne egbe mwẹ. Ọ do mu ewa lagha, ọ do mu ba ni gie na. Irẹn ghẹ mwẹ mọ fian wẹ, ẹ zin egbe nu wẹ. Tama na rre, tama na rre. Ẹgun mwẹ kan bi ju a o. Ẹgẹgẹ levba na. Kada. Levba na, I vbe lo ẹvbo ya fẹfẹfẹ fo. Eh? Vbene I wa sẹ na, vbene I wa ghẹ wẹ. Evba ni na end up life nẹ. Osanobua ma khama mwẹ wẹ last bus stop nẹ. Hmm? Osanobua ma khama. Ọ ma khama mwẹ, ọ ya levba na. Esu ma vbe khama wẹ. Ami nọ miẹn vbe asọn nẹ. U ma ku ẹkẹn ye owa. U try. You touch me. Hey! U try. Ma ru dia khẹ mwẹ. Iye slippers na ya mu wa agbọn. Ọ rhirhi emwa na, ọ do sikun kevbe emwa na. Ọ tota emwa na, iwẹ ne ọ do mu ọghẹ ba ọmọ emwa na. Eh? Vbene u vbe ye na, u vbe gualọ class. Ẹ o, wa gualọ ne ọ tushi nẹ. Vbene u ya yin, ọ ma rhie ma wẹ ẹvbo na, ẹ u stage. My dear, you are right. Ẹmwata. Wẹ ka tuma vbe ẹdẹrriọ wẹ, ẹvbo na stage. Ẹvbo ebo mẹ stage, imẹ da rre na. Imẹ da wa rre na. Get the point to me. But sokpan ọkpa nọ, ovbi ẹvbo na hun. Ah, ovbi ẹvbo na khin nẹ. Ovbi ẹvbo na ta, ovbi esese, ese mẹ khin nẹ. Ẹvbo na mẹ na vbe wan. Ẹvbo na na bi mẹ, mẹ wan nẹ before mẹ ke a rrie ẹvbo ebo. Ẹ o, mudia nẹ o. Ugbẹnẹ ghẹ Usiọsẹfe ọ biẹ wẹ. Erha mwẹ ni khin nẹ. Ọsẹ ya vbe erha mwẹ gha khin. Ẹghẹ ne erha mwẹ na vbe a rre agbọn vbe ẹghẹ nii, ọ rhie ukpo wẹ iran sẹ ọghe ọse irẹn Usiọsẹfe o. Ọ wẹ irẹn rhie ọghe Usiọsẹfe okpẹn eso. Imẹ i ra nọ. Ọ ni rhie ma wẹ, erha mẹ vbe ra, ọ ye na miẹn wẹ, ọse iran gha khin. Kabọ, ọse iran gha khin. Mudia nẹ o. Ọ wa ghẹ ni, wẹ wa do werriegbe renovate, wẹ dọlọ ẹre yi vberriọ ni. Ah! Ọ wa rre mose gbe. Iran gha dọlọ yi, baba, baba na, iran wẹ dẹ, iran na wa do ye mose. Zẹvbe na ta this thing, Ẹdo wẹ rhin, a ya si ẹmwẹ tan. Zẹvbe kpa emwi ka gu wẹ ne u la, ne u ku iyọ mwẹ rhunmwuda, I kakabọ wa wẹ mwẹ. And I ho ne I rhie wẹ zẹ vba. And ọ vbe rhie imẹ orhiọn wẹ okhuo ne ọ gu mwẹ ya yin sota, ẹ u khin, lahọ, lahọ, zẹ, I kakabọ wa wẹ, ẹ ye ku mwẹ lahọ, ku iyọ mwẹ lahọ. Ọ ma yẹn mwẹ ne u khare, sokpan ọkpa nọ, ya ru ẹre. U mwẹ wẹ I lovbiẹ ẹghẹ kherhe nẹ, mu, u mwẹ ghẹ ẹre nẹ. Wa ghe ẹre kherhe. Eso na, a mudia mwa banban na kere obọ ka ẹdẹ gbe. Lahọ. I kakabọ mu mwẹ yọ o. Lahọ, lahọ. Ẹ ye ke mu lahọ. Yes. Wa, ẹ o, vbe ọkpa wa tota vbe na, wa wa mu. Ni kere evba ni ghe mẹ sẹ, ma vbe ghi mẹ sẹ evba. Emwi ya o, I tama wẹ. I tama wẹ. Ẹ o, ọ tun wẹ ne kherhe mẹ khin. Ẹ wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ tun. Ẹ, ọ ma suppose ne ọ mwẹ emwi ne u sẹtin tama mwẹ, vbene ọ vbe, mẹ, emwi ne imẹ vbe tama uwẹ. Ya wa viẹ vbe na mẹ tama uwẹ. A wa. Ma, de ka ma nọ sunu. Orhiọn wẹ mi ke da sotọ. Ọ gha mwẹ eto kpa ni vbe gie mwẹ. I ghe ghe ọvbokhan okpia na. Ọ wa mu mwẹ mudia vbe odẹ. Ọkpẹn na wa tama na wẹ, na tian gie mwẹ na wa, ma gha gu egbe kpa si a. I vbe ghe vbe dọlọ, wẹ rhie egbe vbe mu mwẹ mudia. Emwi ne ọ ta ye ta. Ehi wẹ mwẹ mwẹ. Vbene ọ ya ta ẹe, ẹ na wẹ ọ ma, a ghi mwẹ rrọọ. Sokpan ọkpa nọ ma khọ ọmwa nọ, wa rre ẹvbo na, ọ ye ọmwa nọ khian rre. Kọye, kọye, jẹnẹ. Ẹyẹn i te do miẹn Iziegbe. Owe mu ọkpa fi ura. Ẹdẹ ma ẹdẹ egbe. Wẹ kue wẹ emwi vbe owa. Wẹ kpolo. U dọlọ. Ha? U lele iyuẹ ye ugbo. A ma yo iga nọ dẹ, u wan mwẹ. Mi ma họn ni wẹ ne do miẹn ọse mwẹ a. La owa ghe owa. I ma gualọ ruẹ mama. Ẹ ghi vbe gbe la emwa. Ẹ do mu ọmọ rhia ye ọmọ obọ. Ah. Rhunmwuda, ne ovbi mwẹ ke gu ya zẹ ọse, ne ọ ke gu ẹko vbe ẹvbo na, ẹ i yin wọn ya fi werriẹ. Ye, o, ẹ gha te gbe. Iziegbe ghi Iziegbe mẹ. Ẹ, imẹ, imẹ. Iziegbe ne imẹ a te gu guan, ọ hẹn vbe ne I ta. U mu ẹn rhia khuẹrhẹ, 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 khuẹrhẹ. A vbe zẹ ọse nọ ma, a vbe wẹ khama ọmwa nọ, ọmwa nọ wa lele ọse a. A rrie. Iziegbe ladian khama ghi sẹ ma. Ẹ vbe gbe la owa na, ẹ vbe gbe la owa na, vbene I gu ẹre guan na. A miẹn ọmwa nọkpa ne ọ ma rẹn vbe ẹvbo na. U mu owa hia guẹghẹ, u mu owa hia mu rhia. Ibiẹka ivbi alẹkẹ ya ni rre owa, ni rre owa, u gian ye ugbo, u gian ye ogo. Ne ọ vbe ya sẹ vbe ọse, ẹ ghi wẹ emwi rhọkpa vbe owa, ya gie ẹmwẹ uwẹ yo. Te ma da egbe oghẹ wa ne ovbi Osanobua na, ọ dee. Ya sẹ uwa vbe iyuẹ rrie ugbo nẹ. A wo, ovbi alẹkẹ lele ẹ kaka. Uwa i de mwẹ. Osa. Ii, ọse na gba khian nẹdẹ. Are nẹ. Ya ma ye emwa yọn. Ẹ mu ta nu ja nẹ. Iwe ne a do gu ẹre guan. Ẹvbo ebo na ọ fian rere werriẹ. Because mẹ understand, ma wẹ rre ẹvbo na, ma gba guọ fiotọ, ma lele ya khian gba ye ẹzẹ, a gba. Vbe ke kpa ẹvbo na, ma wẹ ọgba vbe arrọ. Mẹ ma na rrie owa ghẹ ni, wẹ vbe gualọ imẹ a die owa. Ne uwẹ vbe ke ẹvbo ebo rre igbava, ẹ vbe gualọ wẹ rrie owa. Wẹ ma eva gualọ wẹ, Efosa, u rrie owa o, u viẹ o. Brother, ẹ rriọ, ọni emwi ne ọ ya wẹ rrie owa khama wẹ o, because uwẹ mu mwẹ. Iran wo ghe ma zẹ egbe ne ọ guan fo ye nọ. Wẹ wẹ kini ma ke te odọ na. Wẹ wẹ ma so viẹ egusi mẹ ni vbe viẹ ne tian. Ma rere viọ ne ma ya rre somewhere to pay all those kind things. Emwi ne imẹ viọ wẹ mẹ ma viọ ne uwẹ. Egbe ma wẹ mẹ, egusi de, egusi de, okọ ne ọ mu egusi ke ẹvbo de, ọ ma rre egbe vbe wẹ mẹ. Ah, okay, wẹ mẹ trust mẹ. Ẹ ti ma trust wẹ, but a jẹ wẹ bo nẹ, ọ vbe rhie ya yi. So, wẹ wẹ ma rere viọ ne iran ban, iran do a kọlọ wẹ, u kue rhie all those kind things, wẹ ma ni wẹ, vbene ma rere gba wẹ vbiẹ. Iran viọ emwi ne ọ ghọghọ ne ma. Ma do get the point. So, again. Uwa. Uwa ya ru wọn odọ. Wa tell me. Uwa eni na, uwa ya ru wọn odọ ni. Uwa, tell me about her. Mẹ guan. Osa, u like ki ghẹ gbe. Igẹ na, wa tama tama rọ ma. Wẹ ne do tie Amẹbosa. Amẹbosa ni miẹn wẹ okhuo ne sikẹ okhuo. Ikpia rẹ ẹvbo na gu ẹguan, ne kẹ ẹvbo vbene ọ vbe sikẹ ẹvbo na, ya do gha gu ẹguan. Ẹko, ẹdẹ, ẹdẹ mu ẹghẹ wẹ rria. Orhiọn ne uwa ya ẹko wa ru emwi agbọn ke ẹvbo ebo rre na, ẹ ya mu ẹre ẹdẹ. You don't mean it. You, emwi wẹ, wẹ tell me now, wẹ, wait. Vbene gie na ye na, this kind of time, vbene a ye, vbene agbọn na ye wu na usẹ na. Wẹ, ọ ma e, you know, ọ ma e. Ọ ma e gọ mwẹ. Ọ ma e conversation. Mẹ ma ka vbe to ghi ma wẹ dẹ ẹvbo na. I love her. You are like, I will go for her. No wahala. You go ẹguan nẹ, do na decide wẹ ya mu ẹghẹ wẹ rria. Eshọsi wẹ nọ. Ẹ ti a mu ẹghẹ vbe rria. Koyo. Favour. Favour. Osahọn. Ee, Osahọn. Egbe ọkhọ gbe. Those Sunday Sabbath wa ju. You can say that again. Public holiday, ya ye rọkpa. Yes. Yeah, brother. Okhuo ne ọ ma, ọ mobọ yi na. Ẹvbo na. Agbọn yẹ vbe ikpia ẹvbo na wa digba sẹ, iran wa ghi ma ẹvbo ma ẹko ọghe ma, ma fọ ọmwa, ma tọlọ ọmwa. O, vbe ọkpa vbe rrọọ ne ọ vbe ta vbe ẹvbo na wẹ, irẹn bẹ vbe owa ima ma wẹ te irẹn emwi na ba, wẹ ọ sẹ gbọ ni. You don't mean it. No, I mean ẹ o. Ghe, mẹ, ẹ vbe rrọọ, ima ko wa, ima wa dey responsible, ima wa wọ ghe ima wa khian. So, Osanobua wa select ọna, wẹ ima kẹ wẹ bode na, na wẹ egbe okhuo na, ẹ i ya wa rrie. You don't mean it. Egbe ẹghẹ ne a ye, you know, wẹ egbe vbe rre ọ ma sunu, you know. Mama, mama, I love that. I love that. Yeah, but back in the stage, you know, I make egbe vbe rre ọ, those one any my cross like 17, 18 years, those are children, no? Iyo. So, Favour, you are a nice friend. Ọ si esi ẹre u khin nẹ, Iziegbe. Wẹ gu wẹ guan. Ọ si wẹ na, I wa wẹ ẹmwẹ kakabọ. Ẹmwata. I ya wa rhie ẹzẹ vba mwẹ. I wa wẹ ẹmwẹ kakabọ. Brother, wẹ de ma fian ma ye yi. So na trust ẹre na. U wa vbe enjoy okhuo agbọn rere. Ọ tama wẹ. I wa vbe love wẹ kakabọ. Ọ tama wẹ. I na wẹ ẹdẹ nẹ na wẹ ya mu sulele do ya miẹn. E brother na ne ọ wa kakabọ wa love. U wa na hia. Sẹ, ah, wa ya ẹre o. Egbe owa na ka rre ẹvbo ima na. Ye abọ mẹ na wẹ wa ghe governor, ọ yan. Owa na nọ, I wa bọ nẹ erha mwẹ, owa erha mwẹ na kherha. I can't stay here. He said, Baba, he said, hey, kpa ẹvbo ebo do a stay igbe, you know. No. I can't build my house. Owa imẹ, ekuọyi. Hey. Owa imẹ, glass. Ehe ya bọ ẹ. Hey. So, na mi sẹ ba vbe àwọn egbọn avbe imẹ vbe ebo ọ ya vbe otọ. Okay. So, ẹ na wẹ na zẹ gie wa. I mean, mi na da egbe owa na. Kitchen na khin ko owa imẹ yi sef. Matter. Yeah. Zẹ vbe ọ sẹ si ro ke Favour, I will surprise you. I will surprise you. Once egusi mwẹ wa land, you have some years, you know, some shoe, at least. Ẹ bẹghe ọ la wẹ gbe. Eya wa la mwẹ gbe ya. Eya size. No, no. Ibata, ibata vbe ru wẹ. I ba ta kpọ kua na, ba I ba te ya fun. Iye mẹ ta na de mẹ de. Isize mẹ wẹ ti do khian họn, mẹ de te. Isi ogu ibata wọn kpa. No, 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 you don't do that, you don't do that. Ya viọ ẹre, u rhie owẹ, ne ọ ma la owẹ, osia ne ọ la owẹ, u viọ, ọ wẹ. Erriọ wa nọ, wẹ ma wẹ, wa mẹ, ne ma wẹ ne viọ eva, ugbẹn ne ọ la egbe wẹ la mẹ ke, ibata ne ọ la wẹ, ọ la mẹ wẹ. So, ẹ vbe lọ wẹ. Afimẹrọ, afimẹrọ, wa mu. Brother la, a yan ẹvbo ebo rre. Ma i gualọ ọghe ẹvbo ma, ma miẹn vbe dia, ma wọn ẹvbo. Sorry, sorry, I'm sorry. Ẹ mu ayọn a. Ehe. Ime wẹ a lalọ sẹ vbe bun mwẹ. Ibẹghe. Ayọn ne imẹ viọ ra ma wọn, emu ne old man, old man ma wọn. Ẹ wọn, mo wa bi ma. Lu ehe ọma. La, ide ni khama ibi kara ni a dia yẹrẹ. Giẹgiẹ brother. Wa, o ma rre. 2 minutes. Zebra, 2 minutes. Oye mwẹ ne iye mwẹ o, do ye. Dọmọ. Ẹhẹn. Wa tọ kpẹre o. Ka tẹ mu. Dọmọ sa. Ọ fu egbe o. Dọmọ. Ẹ o, wẹ ovbi ẹvbo na, a wa ru uwa re. Ẹ o, u dẹdẹ ovbi ẹvbo na yeye. Mẹ. Iya, ovbi ẹsẹsẹ ẹsẹ mẹ, ovbi ẹvbo na ta, ẹ mẹ hin nian. Awa. Wẹ sẹtin ovbi ẹvbo na, ọ ye vbe iran ne iran viọ kẹ, ọ wa tie ọtẹn Osa rre odọ, ẹ u khin. Okay, mẹ a nọ wẹ, wẹ rẹn mẹ vbe ẹvbo na. Ah, but imagine wẹ o. Ẹhẹn. A ka ma ma. Ẹ, ne emwi na kha vbọ. Ọmwa wo ovbi ẹvbo na rẹn khian wẹ ma tẹtẹ wu igho, uwẹ ghẹ ovbi ẹvbo ni, that person dey. Wa tẹtẹ a? Wow. Wa tẹtẹ ne iran ta ni. Aye mwẹ wẹ nian. Okay. Atẹtẹ ne ọ ga. Mẹ nọ, mẹ nọ. Ikpia rri khin. Mẹ nọ nian. Wa tẹtẹ. Are, ovbi ẹvbo na khian, a biẹ ẹvbo na, a ma mwẹ. Mẹ. Talk to we. Vbene I ka ta ẹban, ovbi ẹvbo na ta mẹ. Wẹ okpia ọkpa ne iran gha tie Usiọsẹfe. Eyo. Eyo. Ẹlẹ ghe ta rre emwa. Wẹ ovbi Usiọsẹfe, ọ biẹ uwẹ. Ovbi ẹre khin nian. Emwi ne ọ si ẹmwẹ rre dian, I da ke obodo oyibo rre, I da ke odẹ obo rre. Ibẹghe, ẹhẹn, wẹ iran wọrre, usi wẹ mẹ ọnrẹn vbe ya. Ẹ nọ dọmọ. Keke wẹ a, ẹ do ma rẹn vbe gua mwẹ, lare, erha ni ọmwa si te arọn. Te wa ma ekhọe ye ka na rriẹ, mọ te a ma o, ẹzẹ emwi okhuo. Ọ ni erha imẹ. Ghẹ ya rhie ekhọe ya rhie vbe eke. Iran na vbe rhie do so wẹ vbe nian. Ẹzẹ emwi obọ mẹ de ru vbe ye o, ma, a ye khama o, ẹ a ye rriọ. Ọnrẹn. Lare vbe na khin ne uwẹ vbe viẹ. Vbe a te na ye? Ọ na eghan, wa mu eghan. Ọ wa viọ eghan ekẹkẹ, ọ na viọ. Ọ na viọ ye uwẹ, uwẹ tu. Lare uwẹ vbe ya mu egbe vbọ. Aro, well, let me correct you. This is fashion, you know. Back in the States, you know, this is fashion. When you have this, you are, you know, you are a big man. Vbene uwẹ ye na vbe dian na, wẹ people are addicted to all this kind of thing. Ẹvbo ne a ma yo ẹvbo ebo, ẹmwata nọ, wẹ fashion. Ọnẹ, vbe ọ vba tie ẹre nẹ, a ma yo, ekita ghẹ, wa ghẹ, orhiọn ye otọ. Ọna ekita ne ọ ya de ekita ghẹ nọ, ọ khama mwẹ wẹ fashion. No, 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 no. Wa fashion. Gu mwẹ gu ẹre guan. Understand mwẹ na. Ọnọna, ghẹ se ghẹ. Ẹ fi winna winna yo aro. Ẹ nọ. Ọ na lu uwa nọ nini. A gele fi winna winna. This is fashion. Fashion na kena. So, ẹ nọ. Kọ. Emwi ne ọ fi winna winna gbe uhunmwu ivbi igbo ọkhuẹn. Get away. Ẹ i khama vberriọ, lare. Ta na. Uhunmwu khama ẹbọ na ru iye vbe ra, erha ye ke, a na rhie ma ko. Rhie emwi mẹ, rhie yọ. Yeah. Okay, I feel, ìyẹn ló ká. Rhie mẹ. Ìyẹn kenu gbọn rhie nẹ no si egbe. Na nẹ mi. Gay. See, wẹ wetin me dare na. You go dare. Wẹ bu mi a die owa. Evbare rrọọ. Ayọn rrọọ. Wẹ zẹ, wẹ yọn do wa ya yo. E wẹ khian ye vbe owọn. Owọn ne ọ yi si udin. Ẹ yọn do wa yo. So, wẹ bu mẹ a die owa. Wẹ bu mẹ a die owa, emwi ya ọ kpo ye ma. Kọ, wẹ iran do. You are get away. Ne u le emwi wu avbe agbọn. Ayẹn ne imẹ wọn na wọ wẹ. Get away. Ba nẹ, wẹ kẹ vbe obọ rẹ ọmwa ni rhie ẹre ọkpa, ma ne wu wẹ. Erriọ nọ o. Hello. Boye. Boye. Lawo, ẹgui. Yo ne wa rhie ẹmwẹ kere mẹ wa zẹgiẹ a vbe lawo. Lawo. E sister ọtẹn mwẹ gie mu. I mwẹ ghe ne iran ya rhie phone ọkpa na, ọ ma. Ẹ, o mudia nẹ na, lawo. We take it time, ọkpọlọ gbe lawo. Lawo. Ọ ma wa khẹ. Ẹ, lawo. Eni mwẹ. Eni mu, Osanrun. Lawo. Ẹ, lawo, wa tie eni mwẹ. Ee, ẹ o, I wa ghi gha mudia, ne I wa mudia, ne I wa ghi gha kele eni mwẹ. Eh? I wa ghi tama wẹ eni na tie mwẹ. Ọ ghi de nọ hin vbọ? Hey, isu emwa vberriọ, ọ wa ye ne ọmwa ya ru emwi. No, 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 I'm not like that. Lao, lao, lao. I dede mẹ ghe. Ẹ wo, mudia nẹ, mudia nẹ, lao, I fa ọkpa. Ẹ, wẹ, the last time mi wẹ dẹrọ, I wu wẹ mudia, I ma mi lao. Just give me a few minutes. You take your time, ọkpọlọ gbe. Lao. Ọ ma wa kha, it's about time. Eni ka ta kpọn ẹdẹ ni, ọ lẹ Osanrun, ati mi. Uwa. Uwa, ah, that's a very beautiful name. Eni wẹ ni vbe ni o, black beauty for that matter. Lao, iran wu dey waste. Iye ti o ri ni vbe egbe mi o, ra maybe if we are doing something like that, lao. Lao. Ẹo, isu uwa na wa emwa ne wa rre ẹvbo na, wa ya rre obọ ọmwa vbe ogia, so, I gie uwa vbe ma. Not like that. You know, see, I'm not the kind of person, you know. Lao. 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 Wẹ sure? Yes. Ẹn. Mama, mọ pia vbe owa ma wẹ. Wẹ lẹ lukpo na sotọ. Na lukpo na sotọ. Yes. Ube owa ne ọ wa rre obiyọ ọmwa na. Owa, wa lukpo na sotọ. Yes. Ehẹn, ukpo na wa ka sẹ ni, owa obiyọ ọmwa ni, ukpo ne ọ la vberriọ, owa ne ọ ma odẹ ẹre, ukpo ne ọ ma odẹ ẹre ni. Owa ne ukpo ghi sẹ evba ni, evba ni. Owa ne ukpo, that is left and right. Your right, yeah, your left. Maybe that tomorrow we ask about. Momo say black beauty. Yellow, yellow. Yellow na mose. Yẹmi ya vbe die. Yọ, akede. Iko wa de. Iduwa ni mẹ te rrie. Da isi egbe ni tẹn wa lọgọ mwẹ na jo. Ọmọ emwi ne a te nọ wẹ o. Agbọn si vbọ ni a vbe khin, jaji ghẹ mwẹ. Ao. Wẹ isi egbe ni. Ọrọkpọn wa. Ẹmwẹ egbe mwẹ gha yin ebo. Ya wa bẹ isi egbe, wa gbe ku egbe. Vbene u ta na? Ao, vbene ẹmwẹ isi egbe ya je mwẹ. Ya rhie obọ kan isi egbe ọ mu ẹko. Ẹna, I wa ro ne u gu mwẹ ta ji nẹ. Ẹo. Ne u rhie ipẹ mẹ. Vbene uwẹ wa ta na, uwẹ wa vbe mu ẹre orhiọn, wẹ vbene Iziengbe wa zọ sẹ ni, Iziengbe wa khuẹ ne uwẹ. Mẹ ma zọ. Ẹ, wẹ ma de yọ na, egbe ma gba nuẹn. Uwẹ. Ọ zẹ mwẹ kẹ. Ah. Wa jere ghe te rinmwian wẹ emwi. Wa te wa ọfe na te a dọ yọ na. Ya wẹ ne I vbe bu wẹ guan na, u ma he wo, mẹ te mu nian mwẹ wa wu. Ya wa mọ yọ wa wu. Ukpa emwa sẹ nẹ na, I te wẹ ne I vbe rhie wẹ owa, u ma strong na. Ba khian odẹ ni, ma bẹ wẹ, agbọn wẹ ye na. Rhunmwuda eni na tama wẹ, ma wẹ egbe ma gba nọ, ọ zẹ ne u na gu mwẹ nọ vbe, ne rhie ughẹ gu mwẹ guan vbe, ọ ma nọ. Lare ghe de wẹ wẹ wo nẹ. Mẹ a miẹn tọn ni, wa kpẹdẹ eva wa slack. Ẹrhuwa, ladian. Ọtẹn mwẹ ladian. Ọse mwẹ na khin na, Fosa. Fosa. Uwa. Ọ ye na. Kọyọ. Ẹ o, u ya do. And levba sẹ vbe ọ nọ ma vbe owa mwẹ. I ma ma wẹ a rre vbe ẹdẹrẹ na, ya dress mẹ na, ọ ya gba wẹ ya dee na. Sa wa ima wẹ owa mwẹ. Irẹn ghe owa kpenu ke khẹ mwẹ sin. Ima owa. Vbọ sunu mwa na yi? Osa, I ma understand vbọ sunu vbe owa vbe owa. I ma get it clear, vbọ sunu. Fosa, you see, mẹ ne Osa, mẹ gha vbe rẹn wẹ uwa kẹkẹ vbe zin egbe wẹ ọse iran khin, they are best of, I don't know. I ma rẹn wẹ ọse iran khin now, you know. Tayọ mwẹ, iziengbe uwa, iran ọse. Iziengbe ọ wa si uwa, ovbi erha vbe ye. Ọta ma biẹ iran eva ye ẹvbo na. You don't mean it. Ọta ma biẹ iran ye ẹvbo na. Mudia, ọ mwẹ, my own, that is, wa vbe iziengbe, ọ mwẹ emwi ne uwa eva ka wa, my own, make you understand, ma get point ni. My friend, ọse, to be frank, ẹmwata ne ọ rrọọ na khin wẹ, ne I da rre, you know, ẹdẹgbe, you know, ne wa stroll. Nizọ, wọn kpẹ ne vbe ya kpa ẹvbo na na. Let me just, wa vbe khian, ne vbe ne ya ye. Ẹ i mẹ na miẹn girl na so called Iziengbe, you know. So, ẹ na wa vbe, ma wẹ na gba wa vbe guan. Ma vbe guan nẹ, ẹ tọ kue yọ mwẹ o. Ẹ, ọ na wẹ ọ ma. Get the point, mẹ, ẹ i mẹ na vbe kpa o, na die owa. So, the other girl wa, ẹdẹ ọkpa gha rre ma gha rrie okhuo na, wẹ, the girl na na rre. Ena wẹ the brother wẹ ẹkue. Ẹhẹn. Ọni ọ motivate me, ma wa ya guan, you know. You know, okay, egbe girl na I gualọ. Get the point me. So, ẹ i ma vbe ya relate, ma i guan, you know. Ọ na wẹ okay. Ọ na rhie address mẹ. Get the point me. So, ẹ i nọ, ọ ma gberra vberriọ. And I'm telling you that a girl na wa na, I wẹ mu egbe. But wa vbe Iziengbe, wa wẹ ma rẹn anything ne uwa gba ẹre sha. No, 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 no. Ẹ wi gu ẹguan kẹkan, ọ ma vbe kue yọ. Osa ọ, ekia nọ mu, tobọ ẹgbẹn. Brother, so, my brother, okhuo ọ si yan wẹ. Iziengbe, ọ wa kpọtiẹn okhuo a si yan wẹ. See, let me tell you one thing. Wẹ tama mwẹ ọkpa ghẹ, I don't care. I love a girl ni, you know, I love a girl ni. I ma do understand me, you know. You get the point, bro. Are you sure? She's a nice girl. For So, eni gualọ vbe gbe okhuo, you know, ọ rre gbe girl ni. Get the point, me. So she's giving me attention. I don't know. Get the point, me. So it's a kind of woman that I want to marry, you know. So my own purpose ni mẹ vbe ya die ẹvbo na, just to look for a better wife, you know. Get the point, me now. So, I wẹ mẹ uwa sẹ Iziengbe, ọwẹn ẹvbo na wẹ ye. Yes. Ọna, Okuo, ọna ọ wẹ wa sẹ yan wa na okuo. Iziengbe ni rre nọ. Ẹkẹn de Iziengbe ti ni wa. Only emwi ọkpa ne imẹ wa advice wẹ na. Iziengbe o, uwa, uwa avoid ẹre wa. No, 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 no. Wẹ rriọ ni, Iziengbe ọ gbe uwa wa. I wa rely on you as my friend, you know, want to, you know, one woman, you know. So please, I love a girl ni uwa. Get the point, me, or the attention me, you know, I don't know. Nice girl. So, I love her. Na mama wa vbe bi na. Ye ọ wẹ mẹ wa vbe rrie erhan rre. Mẹ te ti due ni, mẹ gbe erhan mu iran tọ. Rhunmwuda ugbo ni rhie, tobọ mu eni erhan rre. Ma miẹn ọmwa lọ, wa lọ, wa lọ, wa lọ. Iziengbe vbe na hin na, mẹ wẹ wa bi, wọn wẹ bi zẹ na mẹ nọ bi, vbọ sunu? Ẹ, uwa nọ a? Uwa nọ? Vbọ sunu, vbọ ru? Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ iran vbe Osahọn, uwa li eke ya miẹn Osahọn. Uwa li eke vbe ya miẹn Osahọn. Ọtẹn uwẹ wa. Ah. Hẹ. Ọse mwẹ, mẹ te vbe họn wẹ u te to ghe sokpan ọkpa nọ na na, I ma understand ẹre. Wẹ ghe ọtẹn uwẹ te wẹ egbe vbe ọnii na. Uwa te wẹ egbe vberriọ. A tọ ni ẹmwẹ ma wẹ. Ghẹ wẹ emwi ne wa sunu. Da wa mu ẹmwẹ gogogogo vbe ọnii, gbe sokpan na ne emwi ne u ru na nian, ẹ i ẹmwata. A ko gba okotọ na baba. De te ẹmwata gele nọ o. But ọkhọ wẹ, eke mẹ ye, ọmwa do miẹn uwa kate, wẹ ghe ọnii ti sunu na. Ẹ ti sunu, ya baba, maybe ẹvbi ẹmwata. Ẹ ti wegbe vberriọ, vbọ ẹse gbọ ni rre. Vbọ hẹn sọ ni rre. Ọ gha sunu vberriọ. Ẹ ni sunu, vbọ sunu eke mẹ ye. Ẹ sunu, wẹ ma fian ma ye, ye ti Wẹ ne uwa ghẹ try, eh. Osan ọghe mwẹ nọ, wẹ ne ẹdẹ danmwẹ. Ẹ ma, iwe mẹ ka mu wẹ ni, wẹ ẹ ti sunu, vbene mẹ na rre emwa na egba, ọni gberra nẹ. Iye mwẹ wẹ ne I ya gberra ko, wa na le egbe wa wo mwẹ tẹn mwẹ. Sunu ya khian. Ya khian nia. Ma ni a, de ni a vbe opia. Ijo, ọmọ na vẹ. Uwa! Wẹ lala. Uwa o! Ma i de, ire je ke ma. Lala rre gho bẹ na bọ gbẹtẹ nẹ. Iye bọ kẹ. Iye ko la, ẹ bẹ tota, ire nẹ. Sabẹ mẹ wọn. Wa le ba nẹ. Le ba fo nẹ. La wo wo. Iye ni be sa, ni be mo ba. Eva. Sister, walking. Walking. Iye, ọkọ khian. Uwa. Aba Osahọn. Ọna Osahọn. Uwẹ. Mẹ gu wẹ gu wẹ na mi na wa. Eh? Vbe Osahọn ya de na? Iye la ọna sọ ni ọna mẹ de kan wẹ. Iwẹ ma Osahọn. Ifo kan yi na, ifo ki vbọ sunu yi. Nọ wẹ nọ ma na wa nọ Osahọn. Ovbi mọ, ọmọ, yes, ọmọ na, nọ wa nọ Osahọn. A Osahọn mẹ, uwẹ mẹ nọ na, a Osahọn. Sẹ ye, uwu ma wa nọ Osahọn. Uwu ma rẹn, a miẹn egbe. Okiekie a rre wa wa nọ Osahọn. Ziegbe. Mọ ne wa sẹ wa na hu, a na gua fi ekebe rrie. Ziegbe, abọ wẹ na kẹkẹ na. Ha? Ọmọ wa na bu mwẹ die wẹ vbe, a Osahọn. Iye mọ na tie Osahọn. Wẹ ma vbe ọmwa na tie Osahọn. La ni mu mwẹ. Wa rhie mwẹ lẹ, wa rhie mwẹ lẹ o. Wa rhie mwẹ lẹ, vbọ na wa, wa rhie mwẹ lẹ o, wa rhie mwẹ lẹ. Ọ wa gbe wọn, mọ gbe ya rẹ ẹghọ bẹ mi khua. Vbọ na sunu na khin na yi? Vbọ sunu na yi? Osahọn, Osahọn, Osahọn. Egbe ọkhere ne Osahọn ghe ẹvbo nọ ye. Hia, wa gele wan ne, ya ne ke, wa ghe ovbi ko, wa ghe ovbi. Hi, ọma, a miẹn otọ ẹre. Vbọ khin? Ibiẹ wẹ na tuọ mwẹ. Hàn? Ho wa, kọ, vbene I mean na. Sister, I wa vbe tuọ wẹ. La wọ dọ, avbe enemy of progress. Emwa ne ọ bẹghe ne ọ ma gie ọmwa obọ yan, ọnii a gba hin, wa zẹ ne gie ne ọ bẹghe na. Lahọ, lahọ, imẹ vbene a ya gu emwa na tie owa guan ẹn. Imẹ ke a la gu iran guan, deghẹ ọ do lesa la gu iran guan, lahọ, vbene I deba gbe ẹse kua khin, uwẹ ke uwa mu, uwa mu obọ ni. Iya, idian rhie zẹ ọmwa fian ni dian ẹre, do wa, do wa tie na ba be wẹ gbe ye egbe, wẹ kan mwẹ kan wẹ, ibiegbe rẹ ke la vbe dian, ọ ye ya gualọ mwẹ khian. Wa zẹ. Emwi ne I ka wẹ Sister Favour? Abi iran vbe Sister Izengbe vbe gui? Ewu iran gui de mẹ vbene imẹ si vbọ. Ọ ma dobọ offend iran, mẹ ma vbene imẹ si vbọ. Ẹ o, wẹ tama mwẹ. Do ma miẹn uwa, wa te vbe ghi Izengbe mu obọ ye. Uwa, ẹmwata nọ, ẹmwata nọ wẹ, ọtuẹn Izengbe, I ka gu ẹe guan, sokpan I ma rẹn ighẹ ọtuẹn nọ. Emwi ne imẹ khama wẹ, wẹ mẹ wẹ mu ẹsẹ, ẹmwẹ uwẹ eke ne ọ ye ori mẹ, odẹ rre, ghẹ uwa lahọ, uwa. I kakabọ wa wẹ lahọ, u na kue yọ vbe lahọ, uwa. I ye kue mu wẹ, I wẹ vbe wẹ gbe. Osa, Osa, kpagbe. Kpagbe. Osa, kpagbe. Lahọ wo wo. I wa kakabọ appreciate love na ne uwẹ wa miẹn mẹ. Eh? I so much appreciate the love, but ọkpa ne eva nu, I sẹtin. Osanmwẹ, I khian sẹtin, rhunmwuda ọtẹn mwẹ ni, ọtẹn mwẹ ghi zin egbe yan ọkpa, ovbi erha yan ọkpa, ovbi iye ọkpa ni mwẹ vbe agbọn na. I sẹtin do betray likeness ni mẹ, love ni mẹ mwẹ ne ọtẹn mwẹ rhunmwuda okpia. Ọ sọbọ na, a vbe da rẹn wẹ iwinna okpia do sẹ ẹzọ ni ma vbe ọtẹn mwẹ. Ah, ẹ ma na. Uwa, uwa, emwi ne sẹ ba sẹ ẹzọ ne uwa. Iwẹ emwi wẹ kabọ, ẹ ti ba ta, emwi ne ta. Uwa la o. Osanmwẹ. La o, ẹ ti a do si ẹzọ ye uwa ẹkpo. Osanmwẹ, la wo wo, I dede sẹtin. I can't, I sẹtin. Yan ọkpa ovbi iye ọkpa ni, I wa do betray love ni mwẹ ne ọtẹn mwẹ rhunmwuda okpia. Uwa la, uwa wẹ kpa si mẹ. Isẹ ba sẹ gẹ ra uwa. Ọ ni wẹ ne I nọ wẹ. Do ma ne uwa vbe ovbi iye mwẹ ghẹ uwa. Do ma ne uwa eva gba ye. Eh? I ho ni rẹn. Zegbe. Wẹ ne a mẹ ni? Wẹ ne a mẹ ni? I no understand you. I no understand. Osanmwẹ, ẹ mu ẹkpo mẹ gualọ. Wa go straight to the point. Tama mwẹ emwi ne ọ sunu. Eh? Tama mwẹ, worry. Gu mwẹ guan, do ma ne uwa eva gba ye. Just tell me the truth. Tama mwẹ. Zegbe. Ẹdo wẹ a te emwa, a ma te emwa ra kha, a gha fo, a te emwa ra kha, a gha fo. Kakabọ. Ya kakabọ wa yọn. I gualọ ẹkẹn ọkpa vbe orhiọn ruẹ ne u ya bọ ruẹ. Ọtuẹn ni uwa, vbene I vbe ya gu ruẹ guan zẹ vbe ose, I vbe ya gu ruẹ guan, sokpan I ma rẹn wẹ ọtuẹn na. But emwi ọkpa ne imẹ rẹn vbe wẹ na, wẹ wa gualọ eke na forgive vbe orhiọn ruẹ, la wo wo. I bẹghe ne wẹ relationship na, it can't work between you and I, please. I kakabọ wẹ ne uwa sẹ. Osanmwẹ, Osanmwẹ, la wo wo la o, I ye ti bi ọre la wo wo, Osanmwẹ, orhiọn mwẹ ti muẹn la o. La wo wo ghẹ, ghẹ gu mwẹ tama ye ọkpa, I gele wa wẹ mwẹ wẹ la o, la wo wo, I wẹ mwẹ wẹ wo. La wo, kevbe kevbe ne rhirhi wẹ, Osanmwẹ, la wo. No, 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 ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ. Kpaegbe, ọ ma sẹ vberriọ na, ahun. Kpaegbe, ẹ i wẹ gbe mwẹ na. Ziengbe, get up, please. Kpaegbe. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Ẹ o, kpaegbe, ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ, ọ ma sẹ vberriọ. Ọni sẹ na, ahun. Ẹ i viọ ọni sẹ. Wẹ, Ziengbe, la o. I ya kakabọ wa ẹre. Irẹn wẹ kakabọ offend wẹ. I ya kakabọ wa ẹre. Ne u gualọ ẹkẹn ọkpa vbe orhiọn ruẹ ne u ya bọ mwẹ. I ghẹ mu ukpa mu ugbo rẹn wẹ, it can't work. Ha! Isẹ ba, I can't do it. I kakabọ wẹ mu uwa, ọtuẹn sẹ vbe kakabọ. Imẹ wẹ emwi rhọkpa. Osanobua bẹghe mẹ wẹ emwi rhọkpa. Ha! Vbe tie nena, a vbe tie na. A vbe tie na, Osanobua, a vbe tie nena. Zẹgbe, la wo wo. Vbene a wẹ wa ye ota na, ma dẹ, ma dẹ understand wẹ wa zẹ wa gbe igu ma do do vbọ sunu. Ọ khian khama mwẹ, ọ wẹ ne I la wo wo, ẹmwẹ ne iran tama mwẹ na, ne I la ni biẹ ọre, ne ẹvbo nian khin, I na vbe tọ khama mwẹ wẹ, mẹ vbe ya wa de oke. Wo ma rre ni. Vberriọ nọ o, mẹ na wa mu ne ogie ye ekhọe. I wa ghẹ wẹ vbene ọ ghi ye na, I ma ghi, I ma ru ẹmwẹ mwẹ. Iye. Ẹtin mẹ ta na, na tutu si wẹ. Ọ wẹ irẹn ma ghi ru ẹmwẹ mwẹ, ọ wẹ uwa, irẹn wa wẹ ẹmwẹ, irẹn wa love na. I na iye, I na iye, iwu. I na wu uwa, ọ wu uwa irẹn wa love o. I wẹ ne wa tama mwẹ wu uwa irẹn love. Ne I ziengbe, igue na mẹ ya, ne I ziengbe, I ya vbe miẹn ọghomwẹ. Akate, ẹmwẹ ne ọ ladian mu ni ọ vbe wegbe. Ọ ru mwẹ gbe. Ah, ẹre ọ ya miẹn like. Ẹre ọ ya miẹn like. Iye. Hẹ. Ziengbe. Ọna na tota na yo do avbe obọ wẹ gho wẹ. Ọ khẹke nọ act fast. I ta na wẹ ya bọ ya deghẹ solution. Ehe na, Akate ọ wẹ nọ. Ehe nọ. Ọtuẹn ni, eh? Iye ọ na miẹn emwi ne ọ sẹ uwẹ obọ nẹ sẹ uwẹ unu. Oghọ ta, emwi ne ọ sẹ uwẹ obọ, ọ sẹ uwẹ unu. Sẹ o. Go act fast. Because ọtuẹn na, ọ nẹ, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọ ma ta ma vbe ikun ni na wa rro yan, mẹ ma believe ghe ebo ni a tete mwẹ ni. Ọtuẹn, ọ khian ladian nẹ, I waka for am. Vbe mẹ rre emwa na rẹn, I bẹghe ẹre, vbene ọ ma mẹ ne I ya ẹre. I na wẹ ne I wa wọn, mẹ ọtuẹn, vbene ọ ta ẹre ọ gele mu ẹsẹ, sokpan ọkpa nọ, I ya zagha wa rrie. Irẹn wa ẹtin. Mẹ ya gbe ọba gobọ yọ ẹre. Irẹn wa ẹtin, ọ ye mẹ bu wẹ a dee na. Iye. Gele kẹrẹ, I na wẹ gie ne fọ ma bọ. U ma gba ọghọ, u ma ghi vbe awọ. Uwẹ ya mwẹ rẹ nẹ, labalaba. Ọ di yi, isọ ghi go wa rrọọ o. Igo. Igo nọ. Wọ yan igo. Irẹn na ba do mu igo ne ọ rrọọ uwẹ. Irẹn na do mu yọ ọghe nẹ, akati mi na like ẹre. Ovbi idu ne ọ rrọọ ọghe nẹ wẹ ne mu yọ uwẹ. Oghe nọ. U mu idu kpọlọ sẹ idu. Ke igo, ke idu ne ọ rrọọ ima gbele ya. Osa ọghọ mwẹ nọ. Ma ya ẹghọ wẹ nọ, wẹ ma fian ma. Ọ kpa ti miẹn wẹ. Ẹ wọ ni, ẹ nẹ ma fian ma. Osa ọghọ mwẹ wa nọ. Ọghọ nọ. Ọghọ mwẹ nọ. Kí ni màá rí ẹ̀ta mi yú ẹ? Ẹ, ita o. Bá tó wẹ nà. Wa, ne ọ tie wẹ ne ọ wẹ ne ọ wẹ ne ọ gu wẹ. Boy, I ya diguẹ nẹ, ẹ u mwẹ emwi oya. Emwi ne ọ si ẹre na tie wẹ. Irẹn wẹ I kakabọ si olighi ye uwa wa, la wo bo. Ẹko ẹriọ ni ye owo kaka, ọ di ẹre wẹ rre. Emwi ọkpa ni wẹ mẹ tama wẹ, ọtuẹn ghẹ zin, I vbe gu ẹre guan rẹn, ọ gu mwẹ rre na khama wẹ, I ma wẹ ẹmwẹ wẹ, I mẹ wẹ ẹmwẹ sẹ. Although ọ Jesu gua o, but irẹn wẹ ọ kue yọ nẹ wẹ, ne na wẹ arọ, na wo bo. Uwu na sẹ ba ko, sẹ ba wo bo. Rhunmwuda I wẹ mwẹ wẹ gbe, I kakabọ wa wẹ wẹ sa yọ. Ekene ne uwẹ ye odẹ wa. Ma, uwẹ sẹ, I vbe understand where you are coming from. Ọkpa nẹ vbe ota na, mẹ wa wu wẹ wa kakabọ wẹ emwi mwẹ. Yes, uwẹ ya vbe gbe start mwẹ, but ya ye emwi ne ọ ke na si ma. Uwẹ na vbe gu ẹmwẹ ban na, vbene mẹ vbe gu ẹmwẹ ban na, ọ kakabọ la yan orhiọn ẹre rre. Because I wẹ ne uwẹ gbe, I ye ẹmwẹ wẹ ya mu ọmwa, erha ima vbe tama rẹn. Erha imẹ vbe ye, rhunmwuda I ma ye tama wẹ kẹkan. Ah, ah. Iye wa tobọ. Ọ ye. Ao, izegbe vbo? Ọ wa gie uwẹ wa miẹn sọn. Ah, ah, ma wọ gualọ. Come on, me. Ẹrhu dọna na rre sa, ni gu uwa rre. Wa miẹn obobo vbe owa na, yo ni kọlọ vbọ. Obobo? De obobo wẹ kọ ye emwa na ne u gualọ? Ne uwa do kọlọ na, de obobo ne u kọ ye emwa? Irẹn gu mẹ ka miẹn ima eva dẹ, I will shock you. Ovbi wẹ Izegbe, unu gbusi yọ vbe uwa ne ọ biẹ mẹ, vbene I rhie uwa zẹ emwa. Wẹ ne emita mẹ ta na khian gba mẹ ye owa. Wẹ. Ẹhẹn, ọ sẹ na ma yan na rre, ne u gu mwẹ mu ne epa. Wẹ mẹ te vbe wọn vbọ, mẹ te vbe wọn ọkpa ya. Dene obobo ọ ko iwẹ nẹ? Ọ ma kue yọ, ọ vbe gu mwẹ ta din nẹ. Ọni mẹ. Ọ ma kue yọ, ọ gu mwẹ vbe ra pẹ kherhe. Agbọn zẹ vbe ọ, iyẹn egbe biẹ kẹkan. Ẹ i mọ erha, wa wẹ wan yọn mu gie erha, ẹ i mẹ. Bu erha. Ni bu erha. Iya, ẹ do vbe bun ọwẹ ba ni je na. Una, ẹ ma mu mwẹ sẹ machine ye na. Ẹ ku wẹ a nọ nọ. Uwẹ si. Osa wẹ, iran wa ye ra o. Ya wa ro ẹre. Vbene uwẹ ya ru ẹre nẹ. A ru ẹre wan na ya fẹfẹ, ku ya fẹfẹ wa rre rre. I wa na erhunmwu ne Osanobua, ne ọ ghe emwi ya fẹ, emwi na na ya fẹ ghẹ fi werriẹ. Vbene uwẹ mwẹ vbe gbe. Wẹ mu wẹ na wẹ sẹ. Ọ gha tu ma kue yọ mwẹ, I ghẹ vbe gbe kpa rre obo. Vbe ọ i zẹ ne iran na ko yọ? Ọkpa ne eva nọ, a te bẹghe rre emwi ne uwa koko ye owa ima ni. A gualọ vbene u khian ya do ẹre yọ. Ọni wẹ koko ni. Emwi ya dẹ ma. Ọtẹn uwẹ ni, ọ rẹn ghi mẹ wẹ mu wẹ sẹ ni. Ọ vbe wẹ rre nẹ nẹ. Ẹhẹn. Ọ ma o. Ma wẹ mẹ wẹ sẹ ocha. Wẹ sẹ. Osanobua ne ọ wẹ emwi rhọkpa ghi fi werriẹ. Rhunmwuda ya wa wu emwi. Wẹ ma khian te fi werriẹ. Izegbe. Iziegbe. Iziegbe. Eh, Favour. Ih, ọmọ nọ sunu. Hey, ugie wa ti vbe odọ. Ija. Ugie ti nọ tuẹn. I te wẹ iko ne iran mu vbe odọ ni, musician. Mẹ te worry nẹ. De musician na ti mi aghọghọ. Mi a so wẹ mi a fi egbe werriẹ nẹ sin. Ọtuẹn ghẹ uwa, I na miẹn miakate. Iran eva, wẹ vbene a miẹn rhie agbalẹ erriọ eva kẹn nọ. A mọ ọghe uwa, ọ na wa ru wẹ unu akate. Ẹ ne kherhe, mẹ, a wa ya ti to ghe. I na wẹ emwi ne aro mwẹ miẹn, I na wẹ te imẹ sẹ time asẹ mwẹ. Ne ọ ghi wa da mwẹ sẹ egbe gbe sẹ wẹ re. Akate gu mu ebe ne iran mu a rrie ẹvbo. Oghe. Ọ wẹ iran wẹ ebe ne, wẹ ebe ladian ne iran mu a rrie ẹvbo ebo. Ọ wẹ emọ tẹn na, ọ wẹ iran mu kpa. Orhiọn gbe emwa na. Ọ wẹ nọ. Emọ ọtu, ọ wẹ ọtu, ọtu ni ẹ. Azẹn nọ da. Ẹ obọ ẹkan ya wẹ. Ugbe Akate wẹ mọ ẹ. Ọ wa, ọ nọ ya guẹ guẹ bọ, Akate yọ mọ, mọ ghe, ọ ghe ma o. Ghe ma o, ọ ma ghe ma o. U wa wẹ miẹn emwi ni. Emwi ne a ru mwẹ miẹn, emẹ tama uwẹ na. Ọ na wa rhie ma vbe ọse mwẹ, wa gele wa khin. Before nkọ. Ọse agbọn wa khin mwẹ. Mẹ te miẹn emwi ne ọ sẹ, emwi na gbe, emwi na sunu da sẹ mwẹ wẹ, ne I wa huan ghẹ. A wa. Ghẹ wẹ hama ọse mwẹ. Ẹ ye obọ kẹkan muẹn. Erha uwa rhie igue emwa na mu ọtuẹn mu a rrie ẹvbo ebo, wẹ do a rhie igue emwa na, do a yo. Ẹ vbe mẹ ra agbọn. Tama wẹ nẹ. Ẹ sunu. Ẹhẹn. Ni te gha khẹ ẹgbẹe nọ khẹ emwa agbọn. Ọha tẹn mwẹ nọ, ẹ uwa hin, I ya gba ẹre ne erha vbe ọha. Erha emwi rre erha ne ọ rẹn ye, ọ salẹ gbua. Emwi ne ọ sẹ, emwi ne ọ sẹ vbe obọ, ma ne ọ sẹ vbe unu. Ẹmwẹ wẹ ebo. Ẹmwata ghi gbe uẹ. Ẹ gba wa wa. Ẹmwata ghi gbe uẹ. Egbe mwẹ hiehie. Ọ ya ye emwi, iku ebo rre, eya ne ọ lele khian vbe ẹvbo na, iku ebo ya wa, ya wa one. Akate a gha, ẹ o, ọ vbe ghi, ghi mẹ ne ọ rre owa o. Ẹ i kha. Uwa ma i la wa sin. I na wẹ vbe ọ ghi la. Eh? Imẹ iran eva wa ju mwẹ kua vbe odọ, ọ balẹ yọ, ọ ni san mwẹ rri viọ nẹ, ọ wẹ reverse wẹ to match, emwi na na nẹ vbe odọ. Emwi ma yo rre o. Bẹghe iran, a rhunmwuda ni rre ẹvbo na mwa ne egbe ma ọkhọ. Wa miẹn otọ na ukhulu wa. Ejo. Do flu, ne ma ma ni gbe yọ ni. Ejo. Ha? Mẹ, a, ọmwa vbe ọ gu guan ghe ọkhan na ne ọ ma ma na. A wẹ. Mẹ wẹ ye obọ kpasi o. A wẹ, ikpamọ laba yọ aro. Enikaro ghẹ vbiẹ o. Enikaro ghẹ vbiẹ, enikaro rhie do si dian vbiẹ nẹ. Wẹ hama wa egbe try nonsense. Anyway, imẹ dẹ ori dẹ vbe obọ ye ehẹn ne u fẹn ekẹ. Ẹmwata nọ, wẹ na ye obọ kpasi mẹ vbenian. Wẹ ne la rre, ne vbe abọ la wẹ gbe vbe agbọn. Abọ la wẹ gbe vbe asọn vbe agbọn. Mẹ sẹ vbe aguan ba ina vbe suẹn. Ohan gbe sunu ye ni mwẹ. Ohan ma sẹ de sẹ ne gẹti wa va. Sokpan. Ọmwa ke ọmwa ne ọ ya gbe uwẹ vbe akhian na, ọmwa ni ọ gha ma. Egbe gha ọkhọ. Egbe gha ọkhọ ma ni. Egbe gha ọkhọ o. Ẹ, wẹ dia kẹ mwẹ, gu mwẹ wọ bi yo a o. Ne orukhọ ni gbe uẹ vbe agbọn, wẹ ta lẹ erha vberriọ khian vbe ẹvbo na. Ne ọ wẹ irẹn kha kha, wa ru emwi dan uzobọ vberriọ, enikaro gha nọ ruẹ. Uhunmwu ne I khare na, u ghẹ ọ ye eva wua. Mẹ, atẹtẹ wu igho, I ra vbe yo, I ra vbe ta ne emwa ni a wẹ o, ọ vbe da mẹ, ẹrriọ nọ ma, u ma na fi werriẹ ọkọ wẹ ke enikaro, iran ota ọghomwẹ nẹ. Ẹ wẹ na, wa mobọ sunu, wa sunu ne uwa vbe yo, wa si ẹzọ ne uwa eva. Rhunmwuda, a ru wẹ ọre I vbe ọkhọ sẹ. Ọ si ẹre na vbe a wa gualọ ẹghẹ ne I ya rre owa, ne I tie ruẹ, ne I nọ ruẹ ọta. I ma sẹ ne ọ wu, I ma sẹ ne ọ wu. Ẹgiagbọn gie mwẹ khian, ẹgiagbọn gu mwẹ khian ota gie ye ẹvbo. Wa eva ne imẹ ya yo, wa eva ne imẹ ya yo. Iye, isi na, eh? Iye, ru emwi rhọkpa, eh? Mẹ mẹ emwi ne ọ sunu o, rhunmwuda Iziegbe ru mẹ, mẹ mẹ emwi ne imẹ ru irẹn re. Ah, mẹ mẹ emwi ne ọ sunu o. Iziegbe ru wẹ. Iziegbe ru mẹ o. Ọ si ẹre ni, ọ si ẹre na. Ọ si ẹzọ ye ẹkpo uwa eva. Ah. Gu mwẹ guan la wo, gu mwẹ guan, eya mwẹ ke odin la o. Wa ka gui. I ma like emwi ne u ru na, ebe na ne u viẹ ni, I ma like ẹre. Ẹ o la wo, wo la, ọdún ma like emwi ne u tama mwẹ. Eve ogun mwẹ viẹ, eve o. Eve ogun mwẹ viẹ, te ẹmwata ne ọ ru mwẹ tama mwẹ, tama mwẹ. Ah. Ya tama izẹ, mẹ ghi viẹ. Na wo wo, wa gia tama ta gie la o. La o, ẹ gia gun ya mwẹ, a gi, ya rrie ugbo ya ya mwẹ ne iyẹn, ya rrie ẹzẹ ya ya mwẹ ne iyẹn khian la wo wo. U ku eche rre emwi ne I tama wẹ. Wẹ vbe tama, uyi mi na ni rre, ẹgẹdẹ, ẹsẹ, ẹgẹdẹ, ẹsẹ. Ẹkun mwẹ fi abọ mu vbe agbọn, rhunmwuda wo wo la. Ẹgẹdẹ ne emwa na sunu, wẹ vbe sikẹ nẹ sẹ mwẹ la, wo wo gu mwẹ gua. Osanobua ya vbe miẹn. Uwa. Uwa, ọ wẹ mẹ tie na. Uwa. Ya yo. Otu wẹ ni wa ko da yi, ọ mwẹ a. Ọ mwẹ a, tobọ a khian ẹkun vbe ke, ọ miẹn, ọ bi, ọ mẹ ti dia. Sister Favour, wa bo khian. Ma, ọ vbe tuẹ ọmwa ya, ọ ka gia mwa kotọ, kotọ so, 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 so. Ọ fi ẹgbọ mwa. Eh? Ku tuorre, u ya gia mwa lẹghẹ tutu ọmwa. Dala. Hey, uwa. Uwa. Ghe, uwẹ Osahọn gu wẹ sẹ a nẹ. Uwẹ Osahọn gu wẹ sẹ a, emwi ne ọ ma hẹ ke ibiẹka. Ibiẹka ghi wẹ na iye na. Ọ ghi rhie mwẹ yu wẹ sister, ẹ gu mẹ ghe erriọ dode, sister la, isẹ a nuẹn o. For where? Zẹvbe ọtiọnrẹn nọ di. Awa, a ye miẹn vbe okpia. Ẹ nọ. Eh? Uwẹ Osahọn gu wẹ sẹ a nẹ. Ẹ ta ya mu ẹkpa yọ tọrọ. Iye egbe ya mu otọ na hia, don't die. I trust you, you know what you. He mudia ne emwi guan, ọ na wan. Eh? Ọ ka wa hẹn miẹn ru. Usagha. Eh? Mẹ guan wẹ na wan. Mẹ guan wẹ na wan. Sister Ziegbe. Sister Ziegbe, so na, eh? Go, Sister Ziegbe. Mẹ guan wẹ na wan. You want to go tama wẹ, no tell me no, you know. Ẹ na, no tell me no, you go on, when you get way. Eh, èmi ni wọ́n wẹ̀. Mẹ guan. Ogele mo ye yo, what? Egbe kan sa wa gbe ka bo. Ugbẹn miẹn, vbọ sẹ sẹ uwa gbe? Dede ne uwa khian ovbi dede khuẹ na. Igbe mi ya gbe mi. Oya ku ya fẹ mi o. Vbọ ghi sẹ sẹ uwa gbe na, nene emwi ne ọ sẹ sẹ, ẹ ghi wa tama kpo. Vbọ ghi na yi? Wa fẹ ko sẹ mi. Ina wa mu si, ọmọ yẹn ma. Igbe wẹ mu si. Ina wẹ nọ tie wẹ, ize mu egbe ya wọn. Iye oge mo. Igbe ya mi funa rhie ro na ya gbe mi. Mẹnu ta na. Iye wa mu yẹrẹ. Ọmọ ma kọ ma eva. Ọmọ ma kọ ma eva. Ọmọ wẹ, ọmọ kọ. Ọmọ ma kọ ma eva. Ziegbe. Ọmọ wẹ ma rhie ro ya fi ẹmi. Ọmọ wẹ. Ọmọ ẹ nọ je, a ni ọgba. Ẹ o, wẹ ke mu ya mu wẹ. Ẹrẹ, ẹrẹ vbe do deba wẹ vbe agbọn vbe iduẹrẹ. Iye ya rẹ do tọ wẹ wa. Ẹrẹ, ọ do deba wẹ. Uwa, a deba, ọ ma deba nẹ gbe. Abeg, why you touch my bag? Ha? Vbene uwẹ rre wẹ mwẹ wan vbe egbe mẹ, ekherhe wẹ miẹn na. Ekherhe wẹ miẹn na. Vbene u ta na? Yes o. Ekherhe wẹ miẹn na. Vbene u mu ohan mwẹ na, wẹ a vbe biẹ ọghuẹ. Vbene u mu ohan mwẹ na, wẹ a vbe biẹ ọghuẹ. U khian uvbi, u khian uvbi ne ẹguẹ mu. Iyo, fian mwẹ ọnrẹn o. Fian mwẹ, fian mwẹ. Iyo, fian mwẹ brother, fian mwẹ brother. Ya dọlẹ, ya dọlẹ. Oya gha vbe ukpo. Wa dọlẹ, wa na ma wa. Iyo, ekue, ekue. Wa la o. Wa la o ne uwa mu ẹzọ ye otọ, rhunmwuda ne uwa ye na, ẹ ma hiehie. Ivbi ẹvbo na iran ya khian ọta gie ye uwa egbe, de uwa ma rẹn ne uwa ye. Wa mu ẹzọ ye otọ, ne uwa la o, ne uwa gu mwẹ tọ. Wẹ mẹ a kakabọ yin la vbe uwu enu mwẹ. I gha do yerre ẹghẹ ne erha uwa na rre agbọn, egbe ọna ma sunu. Ọ vbe wu nẹ vbe iyeke ẹre, oghọghọ ẹre ima ye, iku vbe ogiẹ ẹre uwa eva ye, ọ i zẹ ẹkpẹmẹ na tie uwa eviẹn eva. Ẹre a i ru emwi sẹ, ẹre a i vbe ku sẹ. Wẹ ise na ye na ye uwa egbe na. Wẹ mẹ a mobọ gu guan rhunmwuda wẹ ọdiọn ne ọ rrọọ. Ne u lahọ ne u mu ẹzọ otọ mwẹ, lahọ, lahọ, lahọ. Mẹ gu uwẹ guan nia gha ghe ne u wa ro hẹ vbe uhunmwu. Ha? Lahọ, mwẹ lahọ. Iyo Ọnise. Osanobua. Ẹ te wẹ hia vbe suẹn vbe na wẹ Ọnise, mẹ i ghi gui, ma mu ẹzọ fua nẹ. Ehẹn, ẹzọ ka rrọọ khekherriọ, wa i ghi gui. Wa ma, nene ẹzọ nia, ọ ma gu uwa tama mwẹ. Ẹ, odu uwa ma i gui mẹ guan, mẹ ne iye uwa. Dọmwa ne uwa i ghi gu guan vbe ore. Emwi ne ọ si ẹzọ ne uwa nia, I ma rẹn. Ọ ma gie uwa ta vbene I nọ sẹ, I lasọn, I lasọn, I lasọn, I lavan. Ovbiẹ o, ne I na nọ uwa, ẹ rrọọ. Ọ ma gie uwa ta. Avbe imẹ emwi ne ẹ gia ta. Wa fẹ wa rhie, wa wa rhie ẹgbo di yọ vberriọ. Ẹ gie uwa tama mwẹ. Ọmwa vbene uwa gu guan. A, uwa gbe mwẹ nẹ wa ke ta. Ẹmwẹ ne uwa ta, wa la mwẹ ehọ kakabọ. Wa la mwẹ ehọ gbe. Sokpan ne uwa gu. Ẹmwẹ na yẹ ta, yẹ ta. Mẹ ghi tama ẹn. Wa gu, wa guan kakabọ. Mẹ ghi tama ẹn. Kabọ ye obọ si ẹhọ. Gu uwa guan o. Iye, kakabọ gu uwa guan. Mẹ ghi tama ẹn. Ẹ na ya ye ye na nian. Ha? Ne I gu uwa guan. Uwẹ i gu mwẹ egbe rrie na. Wa ma ho ni tọ ekherriọ, wa ma ho ni tọ, wa ma ho ni tọ. Wa ma ho ni tọ ekherriọ. Wa gbe mwẹ ye ẹrinmwẹ obọ a? Ha? Uwa gbe mwẹ ye ẹrinmwẹ obọ. Uwa gbe mwẹ ye ẹrinmwẹ obọ. Ẹ o, ọtuẹn ma vbe tama mwẹ emwi ne ọ sunu, wẹ ma ti, mẹ te wọ vbe sikẹ mwẹ sẹ. Mẹ ma unu wẹ a silo orhiọn ye mwẹ na. I ra silo orhiọn. De te uwa vbe tama mwẹ nian, ẹvbo gu mwẹ ta. Ẹvbo gu mwẹ ta vbe na ye na, okpia rre ban na wẹ vbe ọ si ẹzọ, I ma rẹn emwi ne a ta. Oghian mwẹ izuwa. Sẹbọ nẹ, u ku eye rre, wẹ ku eye rre. Wẹ ọkpa vbe tie. Ekpa imina ni, I na gu ẹre guan. Do ke, ẹke do le emwa na sunu. Iye Ọnise. Ẹke do le emwa na sunu. Wa viẹ vberriọ, eh? Iya, uwẹ ni ghẹ ghi viẹ, wa ya mwẹ ghẹ ovbi ayọkọ. Ah? Ẹse ne uwẹ ma ru, ọ sẹ. Ẹse ne uwẹ ru ne imẹ vbe na, ẹ o, ya ya kpọnmwẹ wẹ. Ẹse kẹse mẹ rhirhi ru ne uwẹ gbe mwẹ wẹ. Gbe mwẹ wẹ na. Na wa o. Ẹ o, erriọ a wa rrọọ, I wa vbiẹ, vbiẹ a wa piọ, ọ ya miẹn imina biẹ ẹmwẹ ta sobọ, ọ wa do miẹn ẹmwẹ ọdọ. Ọni ya tie Shayo. Shayo. Hey! Ghe, ma miẹn wẹ a ma kpẹ bu ma ẹvbo rẹ na. Ah! Ọ mua. Ọ do ẹwẹ vbe na te baba dia tie. I gele họ vbe na họ kpẹn ma ka. Mẹ ma bẹ wẹ. I wian. A i họn nian wẹ, u ye vbe ya, wẹ vbe kho vbe ya, je vbe je nọ ya rọ. Ẹhẹn, de wẹ ọghọ ni, wa va hẹ di ye iwe. Gbin. Iwe ọ va ye va na, sa gele obọ rhọkpa ma, I gele obọ rhọkpa ma. Rhunmwuda, ọvbokhan ne ọ wẹ irẹn respect nọ sẹ, erriọ aro. I, wa vbe ghe o. Otu wẹ na gele ọmwa nẹ, ọkhọ gele rhie na ẹkuẹ, ọmwa gbọn. Ọ ma khẹke na wẹ, ne irẹn wẹ oke sisa, wẹ vbe ka wẹ mu akhian. Ọ mudia nẹ o. Ta rre te na tama. Iye mwẹ. Ọ wa rhie fi iyeke. Ọ ghi ọsa ya gba. Ọ deba ẹre. Ọ ghi ju ẹre. Ha! Ne te ẹ ma ru emwi ma da wẹ o. Ọ ma gie mẹ understand. Ọ wẹ ne uwa ka rọnmwẹ dọkhọ. Egbo, egbo e. Ẹ gba ẹre o. Ah, emwi ya la ne ukọdọ gua khara. Wẹ yo vbe gbe rẹn ivọ, a i rre vbe họn. Egbe na ya wa wọ mwẹ. Egbe na ya tọ wa wọ mwẹ. Ẹ ghe egbe wọ wẹ, ẹ ghe egbe wọ wẹ. Ma họn ẹbọ nẹ. O, emwi a ta kati. Ọ wẹ. Ọ mwẹ nọ. A wẹ na tọ wo se. Ọgho mwẹ nọ o. Emwi ya na ọ họn ku. Ọgho mwẹ. Ọgho mwẹ o. Ọgho mwẹ nọ, wẹ vbe rre evba. I rre evba. Imẹ wa lele iran, iran wa wẹ iran lele iran. Ekene iran la anything iran rhie aro, I do tama. Erriọ wa nọ. Ọkhọn na polo la wa o. Ẹ o, I go lẹ. Uvia glasi, uvia glasi wẹ na ma tọn. Wẹ na rre obọ vbe na. Ẹ vbe si mẹ gbe. Ija. Ọnẹ na sẹ wẹ gbe. Ije wẹ, emwi ne ọ wa sunu na, emwi rhọkpa, ekemwikemwi ne u rhirhi wẹ ni ru. Ya wa wẹ. Wẹ ye vbene u ya ọsẹ. Zẹvbe uyi ne ọ ka rre ẹgbẹe na, ẹ na vbe fi obọ werriẹ vbe ọsẹ, ẹghẹ mwẹ. Ovbi iye ọdafẹn mwẹ, ẹ ru khin. Vbe ọ ghi re ọdọ ne imẹ ghi mwẹ na, vbe ọ ghi vbe rre iran. Ọ ya mwẹ tobọ uwẹ gha dee, ighẹ ne I ye sẹ mwẹ. Nene okhuo wẹ irẹn miẹn nene emwi, irẹn ma ẹtin tu, ẹ i mẹ ghi ye vbe igie owa na. Emẹ eva na, ne imẹ ghi gu guan ne ọ ghi rhie ẹmwẹ ne imẹ ta, ẹ i ghi rrọọ. Vbe ọ wa sunu vberriọ? Ekpa, ubi, igba, igbo. Iran ke suẹn ne iran ye na, iran ye vbe iviẹn eva. Iviẹn eva mẹ te iran re. Ẹvbo na rẹn iran. I miẹn wẹ ghẹ ne ukpọn ọkpa. Mẹ a gie ọkpa uhunmwu ne ọkpa ma na lele ẹkue. Iran must a rrie eke ne I gie iran, iran eva. Ne a ghi wa ye na nian, iran khian ogiegbe, iran ye vbe ọ ue. Ẹzọ ọkpa, igbinna ọkpa ne iran gbinna, mẹ ke bu uwẹ a dee. Ẹ o, ọ ya mwẹ wẹ ne u bu iran a dee, ne u do gu mwẹ nẹ iran ta. Emwi ne iran miẹn rhunmwuda ne imẹ ke nọ, ọ ma gie iran tama mwẹ. Mẹ emwi ne iran miẹn. Ziengbe, ohẹn mwẹ ne I yuẹ ta. Ziengbe, vbe ọ si ẹzọ ne uwa vbe uwa ne ọ vbe iyuẹ? Agbunu ọgbọ ne uwa, wẹ te guan. Ziengbe, u guan. A, iyuẹ vbe nọ, wẹ ọta ne ọ ma na miẹn unu ya guan. Erha iran je, iran khian odin. Nene ẹmwẹ ghi iran ta, odin iran ghi khin. Ọ ma, uwa, vbe ọ si ẹzọ ne uwa vbe ovbi iyuẹ nọ diọn? Vbe ọ si ẹzọ, u ma ti vbe guan. Wẹ ghi vbe guan. Wẹ vbe guan vbọ, uwa. Enene emwi, ọ ye na miẹn wẹ na wẹ ọmwa la otu, uwa eva la otu ọkpa wẹ ẹgia ta. Gu mwẹ nẹ iran. Vbe ọ sunu, de emwi ọkpa ne ọ bọ wa sunu na, ne ọ ma gie uwa ta na. Wa khama uwa, wẹ ne ọ sẹ gba khian mwẹ a mẹ. Wẹ ne ọ sẹ ọse mwẹ a mẹ. Ẹhẹn. Erriọ khẹghẹ, ẹmwẹ rre ye lovbiẹ obọ. Ẹmwẹ rre ye lovbiẹ obọ o. Ghe, wẹ ne I wa tọgọ mwẹ. Uwa. Ọ ma na sẹ egba khian mwẹ a mẹ. Ọ ma na sẹ a mẹ. Emwi ne iran ru uwa ẹre ba ẹre. He o, a yan mwẹ viẹ vbe oha. U ma na sẹ a mẹ. Eja, ọ wa sẹrriọ nẹ. Erriọ guan mwẹ egbe. Na mwẹ, Ziegbe. Erriọ guan mwẹ egbe sẹ mwẹ vbe a guẹ guan. Ẹ ghi ghe ọmwa sẹ ọmwa. Ẹmwẹ okpia wa si ẹzọ ne uwa eva na, okpia. Erriọ khare, ọ ma gie iran ta. Kẹghẹ ne iran dee, iran ma ho ni vbe tọ. Ẹ o, mẹ a tọ o. Uwa. Osanobua mwẹ. Ekhue nọkhua wa mu la ẹgbẹ na. I ma miẹn. Wa rhie, wa rhie. Ẹhẹn. Ọ ma. Ne ọ ghi ya mẹ yọ mwẹ to zẹ vbe iran eva, ẹ ghi rrọọ. Ne imẹ ghi gie ọhun wẹ ne ọ yo, ẹ ghi rrọọ. Ọ ma wẹ zin egbe. Ya iru nana mwẹ. Ọni sẹ. Wa hẹ mwẹ yọ a. Ọni sẹ. A wa wa. Emwi ne ọ khian sunu, ya do viọ iran eva, vbene ẹ khian kpẹgbe. Ne I viọ iran rrie owa mwẹ vbe odọ. I gha bu iran odẹ zẹ vbene a bu ọmọ odẹ, iran ma ghi rrie. Ya ya asan tota ye iran egbe. Okpia ne irẹn ya ma mwẹ, ne ọ khian do lighi owa na. A ghi te na ta na nene okpia, I ma rẹn ọnrẹn, I ma ya aro mwẹ kan, I kan ẹdẹ, I ma rẹn ọnrẹn, ọ fọfua nian, ọ khuikhui nian, I ma rẹn ọnrẹn. Wẹ do wa viọ iran ni ọ ma sẹ. Ziegbe, lare, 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 lare. Ziegbe. Vbọ sunu, wa tẹn mwẹ ba. Ah, ah. Ọ je na miẹn wẹ wa imẹ ku. Ziegbe, ma understand wẹ. Ah, ah. Wẹ emwi ne ọ rre imo rre, khama wẹ nẹ, I love wẹ. Who repatriate the love come? Let's love ourselves. Ọkhuorugbe sa ya yeghe yeghe ya ziegbe ziegbe ziegbe. Ah ah. Ziegbe wa na mẹ vbe dia. Akhuẹ rubbish. Ziegbe na wa ya wẹ agree. Agree o. Ne a mu emwi mwẹ gbu emwi. O di di di. Ah ah. Ziegbe. Love you well. Ziegbe lahọ. Vbọ sunu na? Ka gu kue yọ. Ẹgun mwẹ subi yua vbe dọkpa. Avbe ẹmwẹ dan nọ ladian unu wẹ na, ighẹ I gha gbe ubi yua o. Sokpan ma viẹn. Akhuẹ rubbish. Ziegbe a ru mudia. Ọvbokhan kede ne uwẹ ya gbe ọtẹn ne kherhe ba, ne ọ do nọ mwẹ wẹ, u na gbe ọtẹn ne kherhe ba ghe ọ gu boyfriend wẹ guan nia, ebo ne ọ ma sẹ mẹ ghe mẹ sẹ. Ẹko mwẹ ne u ghe ghe ọ sizi na, ma rre bẹ ya mu e free na mu Ozila rre. Erriọ ye, ọ wẹghẹ wẹghẹ. Ya mu ẹgbo ẹmwẹ, wa sẹ yu aro vbe owa. Ẹmwata, ẹkun wẹ ọga wa nọ. Ẹhẹn. U ma sẹ the boy. Ẹhẹn. Wa zagha. Ẹ, wẹ ne I tama wẹ. Ẹ werriegbe ye ne mwẹ go vbe ẹvbo na. Otherwise, ghe, ubi nia. U ma i mudia. U ma i mudia ni gele sẹ ubi ne ọ ma fo yua o. Ziegbe. Ziegbe. Awọ ye nọ sunu da, da ọse mwẹ ni kabọ like o. Kabọ. Iran na ye vbe yo, na ro do, na ro bu e baba. Baba ni ori. Wẹ kue vbe wọn sẹ, wẹ kue vbe wọn kha mẹ, ọ na ro do khun na. Ohun na. Ọ wẹ, wa wa rhie ọyọ tọn da ẹ. Na, ima nọ te mwẹ ya wu, ima nọ wu. But na, vbene I mean na, but mẹ ka sẹ wẹ gbọmwa ẹvbo na dẹ. Mẹ gbọmwa dẹ. Mẹ miẹn wẹ. Ogbọmwa yẹn sẹ wẹ hin rre, la hian odọ. Ah, vbene ọ khin na wẹ la rre na, ne u do te. Ẹ, vbene I mean na. Ẹ, o te wẹ ne I wa ha ma wẹ, ma ni gbe ovbi iye mwẹ wa, ọ vbe iye ọkpa kan ni mwẹ nọ. Ma ọ ne emwi rhọkpa sunu da ẹre. Ọ wẹ iye ọkpa wa ma, sokpan ne ọ rre ọmwa khọ gbo. La ọ, I gua fitẹ do, I gua fitẹ do ye obọ ye. Wẹ rhie ye uwẹ evbare ne ọ tọn ra re, ọ wẹ ọ do ye ọtẹn do ya mianmian akate. Ẹn. Ọ do mianmian akate ni ọ do gha wu uwẹ. Okay. Ya, ero ne akate si kẹ irẹn, ọ wa khuẹ akate irẹn egbe rre. De gbọnrẹn ne ọ ma. Ẹhẹn. Nẹ, e gbọnrẹn nọ. Kpa ni kherhe yọ evbare. Okay. Evba nọ. Ẹ wa rhie yọ ne iran vbe akate iran do khian oghian egbe. Iran wa khian oghian egbe. Ye le. Ye rhie le yi na, e kpe gu ye. Wẹ ku wa rhie egbe iran na le yi. Ke ma bọ mwẹ ye ma wẹ winna. Ewẹn wọ rriọ. Uhunmwu na wẹ na tie, ọbo ni wẹ uhunmwu na wẹ uhunmwu susu, a tie uhunmwu na re. Ọ wẹ ọtuẹn ọ gha rriọ nẹ, ọ wẹ uhunmwu akate do gha wia sẹ ne uhunmwu orukhọ, uhunmwu iran eva do gha wia sẹ ne uhunmwu orukhọ, uhunmwu susu nọ. Ọ gha wia, so, ọtuẹn do khuẹ akate gbe, akate do bu wia do kpa. Ẹhẹn. Wa ru mẹ, wa miẹn na, I ya do khuọ mẹ. Vbene ẹsẹ mẹ do miẹn, igho wẹ ne ọ kherhe wa, ne ọ kọ mu yọ ghẹ ni. Igho ni a i gbe. A gbe, igho ni mẹ a gbe ne kẹghẹ ni a dee, I do ghẹ igho ni, ọ gha rrọọ wa, ọ nẹ akate na like wẹ. Okay. Igho tuẹn a rhie emwi na, ne igho ne ọ rra aro ni, ọ te fo, ọ te a jọ wu. Okay, okay. Ẹhẹn. Ọ ma vberriọ ni. Ẹ wa nọ, ẹ tọ wu. Ẹhẹn. Ọ mi na sakate a nọ ni, yo bọ iye. Ẹhẹn, u ya mẹ, I favour, ọ na ya kha mwẹ wẹ, u wa ru vbene ne wẹ wa ye. Ọ na ya kha mwẹ wẹ, favour. U kele wa ru emwi vbene ne wẹ la ghe. E favour rhie nọ wa. Wẹ se. Wẹ se kabọ. Okay. Wẹ se gie wa. Abi owa. Yele i. Ẹhẹn. Yo ne wẹ se. Wọn, obọ mwẹ ogue mwẹ rrọọ, u ya wa, u ya na ba mu, u na sẹ ne imẹ favour evba ni. Imẹ ma mwẹ ọvbokhan, ma egbe ne imẹ yọ ma wẹ, wẹ ọ to rre, ẹ na ru iyobọ nuẹn. Ẹ i no. Ọghọ nene, ẹse mwẹ gbe mwẹ o. Wa khin na. Ah, uwa. Kpẹkpẹ, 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 kpẹkpẹ. Uwa. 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 Uwa, la ma nọ imẹ. Uwa. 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 Iye. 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 Wa gha gbe o, wa bu mwẹ rre. Iye mwẹ o. Hey, hey. Agbọn mwẹ ja o. Imẹ vbe miẹn egbe na dẹ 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 o. Ẹ mu mwẹ mẹ mẹ. Eve na eve ne a viẹ fo ẹdẹ ọkpa. Ẹ do viẹ mu a fi erha. Uwa. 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 Ah, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ tọ vbe kpọnmwẹ. Iwẹ tọ kpọnmwẹ ghi ma. I ma. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. I ma vbe gualọ dẹ o. I ma vbe gualọ dẹ o. Ẹ mọ ta gele nọ. I ma vbe gualọ dẹ o. Ya mu mwẹ vbe wa. Agbọn mwẹ ya. Agbọn mwẹ ya. Ẹ mọ ta gele nọ. Agbọn mwẹ ya o. Agbọn mwẹ ya o. Agbọn mwẹ ya o. Zegbe. Agbọn mwẹ ya. Ye Zegbe, uwa vbọ? I ma miẹn uwa, ya mu mwẹ vbe wa. Vbọ sunu hẹ? Ya mu mwẹ vbe wa. Vbọ sunu? Ya mu mwẹ vbe wa, wa, wa. Ọmọ na sa na ye wọdọ. Vbọ sunu hẹ? Emwi nọkpa ẹwẹ. Ọni ma gbe. Evbare uwa, emẹ na rrie oko wẹ na ru emwi. Udori wa họ wa, iye, iye mẹ, igba wa suẹ. Mẹ te sẹ evba. Ọmọ rre otọ, ọmọ rre otọ, igba je na. Aye mi sili ma o, aye mi mina, aye mi mina, aye mi mina, aye mi mina. A gualọ otọ ẹre. Emwi ne ọ sunu na, uwa ti kpa vberriọ, a gualọ otọ ẹre. A gualọ otọ ẹre. Agbọn fi obọ ye ma ya wẹ ne ẹmwẹ amẹ be. Uwa ẹfo mwẹ tọlọ mwa. Bo a sẹ na ya rre. Ye ghẹ ghi so. Wa ghẹ ghi so vbe a ma fi erhan. A vbe miẹn nẹ wẹ, Izegbe ọ ye rrọọ. Izegbe ọmọ ọkpa nọ sẹ ọmọ ye ẹre nọ. Ẹ i so. Na ye so yi vbọ ni. Wa ye i so. Etọ vbe khuọnmwi nia, I vbe wẹ otọ khuọnmwi, I ma miẹn igho ya do kpo. Okhuo ọ ghi rrọọ ne ọ khian sẹ evba ye. I mean, you know where I'm coming from. Vbene a na nẹ, ma vbe te gba tota ye iyoko wa, vbene a ma tota ye iyoko wa, ma rhie ba, ma rhie ibota, ma rhie ibota, ma rhie ibota, ma rhie ibota. Iye mwẹ, ẹ vbe miẹn mwẹ. Akpọ ru mwẹ, akpọ ru mwẹ egbe, akpọ. Iran wẹ a ya ru ne irẹn miẹn amẹ vbe. Iye. Ah, ne ọkpa nọ rrọọ ya mẹ to zẹ. Iye. Iye, rre emwa na. Erha nọ vbe, emwi ọ ma vbe gun mwẹ vbe ku ẹwe rre egbe gun mwẹ. Wẹ bẹghe mwẹ. Sanoghodua. Iye. Unu rhie ma wẹ. Iye, mẹ vbe bẹghe mwẹ sa. Wa ru mwẹ egbe, wa ru mwẹ egbe, wa ru mwẹ egbe. Iye, khin viẹ. Wẹ bẹghe mwẹ. kete, uwa ghe vbe ghi notọ. U ghi mwẹ ye ọmwa ne ghi mwẹ ọmọ. Ọ ma. Arọwa. Arọwa san. Mẹ nọ. San baba. Koyọ, Izegbe, vbọ khin? Okhian ma? Okhian, okhian nẹ ma nian. I wẹ wa vbe do tuẹ wẹ. Ikpa wẹ ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn, ọtẹn mwẹ, vbọ khin, vbọ khin? Ah, ah, Sahọn. I wẹ ne I do mu uwa oze nian. Uwẹ? Izegbe, ẹmwẹ khama uwẹ wẹ do mu ima oze a? Wẹ mu ima oze abi wẹ mọ khian mu uwa oze? Han? Abi te uwa gbe mwẹ vbene u gbe ọtuẹn? Vbọ ni a mini? I gie wẹ do mu uwa oze a? Shai, tama nian, na mu gbe ovbi iye mwẹ, na mu gbe. Ah, ah. Ẹ wẹ gbe ọtuẹn, ọ ma, irẹn ghẹ wẹ obọ ma, wẹ a khian, irẹn ghẹ wẹ ogbe, wẹ a khian na. Because I ma gualọ otọ wẹ, uwẹ ẹse. I ma la owa ni ma ya ta ẹkẹla. Ẹ ye obọ kan mwẹ, wa wo owa yi. Wa yan owa na, abi u gha wẹ rre emwa. Oya, move. La ẹgun ẹvbo ni. I don't like this. Please, ẹgun mwẹ change ẹ. Just move. Wẹ si khian. Don't ẹgun mwẹ push wẹ, I don't like this. Ẹ push me away, no ma kẹkẹ. Khian, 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 khian. Go, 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 go. Ẹ ko sua. Go! Idiot. Wa do mu wa ozi. Wa mu wa ozi, abi mu wa ozi. Nonsense. A mudia lele odẹ sọsọsọ vbene a wẹ so nẹ. Ohẹn muẹn. Mẹ Favour do mudia odẹ khẹ. Ya ebe ohan do a mu mwẹ, ọmwa mudia, emwi mudia odẹ. Ah, mẹ mu uwẹ. Favour, Favour, wa emwi ne ọ ma nu. U rhan ne uwẹ, u ya ta orukhọ ne uwa vbe ọtẹn mwẹ ghi ziengbe ru. U ya tama agbọn tama ẹrinmwi, vbene uwa vbe ọtẹn mwẹ ya sunu gbe mwẹ. Rhie, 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 obọ ne ọ ma ma ni ghe odọ. Ọ na ye emwi ne mwẹ level nẹ. Enu gualọ miẹn. Abi emwi ẹre gia na rhie ohin, ọ lọghọ wẹ, e ka lọghọ wẹ odẹ. Ẹ must yọ wẹ egbe, ẹ, nene emwi ne uwẹ gu wẹ. Ẹ gua. Han? Ọ ghe ne ẹwu ne ọ mu yọ, white ne ọ mu yọ. U miẹn vbe ọ ya rre ukpọn wẹ. Wa ho lele ya khian, u do mudia odẹ. Wẹ a do gu imẹ gu, mẹ do mu wẹ, ẹvbo ghe, ivbi rre odẹ o, ivbi rre odẹ o. Mẹ mu uwẹ. Egbe danmwẹ ne u danmwẹ na, ẹ try, ẹ gbe try. Ya ne mwẹ ghe. Wa zozo khian. I, wa i tina. U ma i mudia, u gu egbe rẹ emwi ne u ye. Vbene uwa ho khian ni, vbe uwa te khian. Iran vbe khin ro vbe kẹ yi vbe nene emwi ne ọ ye vbe na da vbe ne orhiọn ẹzẹ gbe uwa, wẹ i mu egbe khin emwa ni. Wẹ, u miẹn la. Vbene ọ da wẹ de ọre na, ọ ghi mẹ mu hẹ, mẹ ye vbe na ọtiọnrẹn. I kue ne guẹnguẹn na. Wa la o, wa la o, wẹ gbe mwẹ la o, la o, wa he o. Ziengbe. Ya mobọ ru wẹ. Ya mobọ ru wẹ ne na wa gie mwẹ emwi ne ekhọe mwẹ. Yo. Ziengbe. U na gie ọse ruẹ ghe Favour lo wẹ. Ziengbe. Imẹ a mobọ wa ru wẹ ne uwẹ na wa gie imẹ emwi ne ekhọe mwẹ. Ọ ma khama emwi ne iran gbe uẹ wa. A wẹ te ọ khama mwẹ ghe ọ gbe uẹ wa, a ghi gu gbe uẹ. Ziengbe. Kugba kẹghẹ, I i ye ghi ya viẹ. Ne u do balọ ọdan ne u zẹ ye egbe. U ghi ru ne uwẹ ya talọ ma ye, vbene uwa vbe ọse ruẹ ghe Favour ya gbe mwẹ. Ọ ya ta, la wo, la egbe mwẹ, la o, la o. Ẹ o, ẹ o, I ma rre do gbe uẹ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne I mwẹ nuẹn, ẹgun mwẹ gbe uẹ. Wẹ sẹ. Ọkpa ne eva nọ. A ya unu wẹ ya talọ emwi ne u ru mẹ ye. Ziengbe, a ya unu wẹ ya kele emwi ne u ru mẹ ye. Hey! Iye vbe ọghe wa vbe mẹ obọ, okhuo ye obọ ya dee. Ne ba mwẹ ọkpa gbọ rre na na. Erriọ wa sukun lọ, wa mu ke mẹ ọsẹ ko gba ni. Ẹ do ya. Ah, ah. Ah, ah, ọ bọ mwẹ yọ mwa. Iyo. Eva, dẹghe. Ye. Oh, ma gba rẹ. Ma gba rẹ. Ye. Ye. Ye! I bẹghe Osanobua. Iye, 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 bẹghe. A bu mwẹ rre o, a bu mwẹ rre o, a bu mwẹ rre o, I bẹghe. Ziegbe, Ziegbe, vbe ya ru owa? Ziegbe, la ogun ẹbu iye Osadeba mwẹ. Wẹ ne ọ rhie igho nọ, ne ọ rhie gu mwẹ, igho ne ọ ya gu mwẹ dee. Vbọ khin, wa miẹn, orhiọn na mwẹ wu tẹn mwẹ, ah, wa miẹn. Ẹyẹ, uwa nọ, uwa, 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 la wo wo la, ẹ wo ya ta, ya ta, ya ta. Uwa vbo nian? Ya ta, ya ta, vbene ọ ya sunu ya ta. Uwa vbo iyẹn vbo? Iye, uwa mudia mwa, mudia mwa. Vbene uwa vbo nian, wa miẹn ne uwa ta yi. Iye mẹ nọ, mẹ nọ. Wa wo. Mẹ ọ gbe uwa, mẹ nọ, mẹ nọ. Ọse mwẹ. Ọse mwẹ ka bọ like o. Iran na ya ivbi o. Na ro do na ro bu e baba. Baba ni. Wẹ kue vbe wọn sẹ, wẹ kue vbe wọn kha mẹ. Ọ na ro do. Ọ wẹ, wa wa rhie ọyọkọn gha re. I ma rẹn te mwẹ ya wu, I ma nọ wu. Vbene I mean na, mẹ ka sẹ wẹ gbọmwa vbe ẹvbo na dee. Mẹ gbọmwa dee. Ọ gbọmwa ya sẹ wẹ hin rre, la hian. Vbene ọ khin na wẹ la rre na, ne u do ta ẹre. Vbene I mean na. Ẹ o, te wẹ ne I wa ma wẹ, mẹ ọ ni gbe ovbi iye mwẹ wa, ọ vbe iye ọkpa kan ni mwẹ nọ. Ma ọ ne emwi rhọkpa sunu da ẹre. Ọ wẹ iye ọkpa ma, sokpan ne ọ rre ọmwa khọ gbo. La ọ, I gua fi itẹn do, I gua fi itẹn do ye obọ ye. Wẹ rhie ye uwẹ evbare ne ọ tọn rae, ọ wẹ ọ do ye ọtẹn do ya mianmian akate. Ọ do mianmian akate ni, ọ do gha wu uwẹ. Okay. Ya, ẹ o ne akate si kẹ irẹn, ọ wa khuẹ akate irẹn egbe rre. De gbọnrẹn ne ọ ma. Ẹhẹn. Nẹ, e gbọnrẹn nọ. Wa rhie kherhe yọ evbare. Evba nọ. Ẹ wa rhie yọ nẹ, iran wa ka te iran do khian oghian. Iran wa khian oghian egbe. Ye le. Ẹ i rhie le yi na, e kpe gu rẹn. Ye wẹ wẹ, wẹ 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 wa rhie egbe iran na le yi. Te ma bọ mwẹ ye wẹ wẹ na. Ewẹ wọ rriọ. Uhunmwu ne ọ wẹ na tie, ọ bọ ni wẹ uhunmwu ne ọ wẹ uhunmwu susu, a tie uhunmwu na re. Ọ wẹ ọtuẹn ọ gha rriọ nẹ, ọ wẹ uhunmwu akate ne ọ gha wia suẹn ne uhunmwu ọvbokhan, uhunmwu iran eva gha wia suẹn ne uhunmwu ọvbokhan, uhunmwu susu nọ. Ọ gha wia, so, ọtuẹn khuẹ akate gbe, akate do bu gha dee kpa. Wa wa miẹn na, I ya do khuo ni, vbene ẹse ne ọ do miẹn, igho ruẹ ne ọ rre owa, ọ mu yọ ghẹ ni. Igho ni a i gbe. A gbe, igho ni, mẹ a gbe ni kẹghẹ ni a dee, I do ghẹ igho ni, ọ gha rre owa, ọ miẹn akate na like ruẹ. Okay. Igho ọtuẹn a rhie emwi na, ne igho ne ọ rre aro ni, ọ te fun, ọ te a jọ. Okay, okay. Ẹhẹn. Ọ ma vberriọ ni. Ẹ wa nọ, ẹ tọ. Mummy na sakate a nọ ni, yo, wẹ ye. Ẹn, u ya mẹ, Favour, ọ na ya kha mwẹ wẹ, uwa ru vbene ne wẹ wa ye. Iye mwẹ. Zẹvbe. Wọ gha wa ọna zẹ ma yọ. Iyo, ọ ma te gha ma mwẹ. Ukpẹ vbe ne ọ na ru imianmwẹ eve. Ọ ma te gha ma mwẹ ghe ọkpẹ wa. Ziegbe. Ziegbe, I tama ruẹ. I tama ruẹ, egbe ọse ruẹ ni, u ma rrie. Kere vbọ, kere vbe egbe ẹre, u ma rrie. U bẹghe ne ọ si mwẹ fi nian. la, iye la, iye, iye, hey! Vbe a khian na ẹ, vbe a khian na ẹ, ye kpaegbe la wowo, ye, ye kpaegbe la wowo, ye kpaegbe la ọ, ye, hey! Vbe a khian nọ na ẹ na, vbe a tama agbọn na, te ne I ya tama agbọn, ah, ye, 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 ye ne I ya sa mẹ rre.